โอเคทุกคนมาเริ่มนะครับทุกคนจากครั้งก่อนที่เชี่ยเพิ่งไปขี้มาเนี่ยกูเพิ่งลบไลฟ์ไปขี้มาเหมือนเดิมไม่ใช่กูแค่โม้เฉยเป็นนึงก่อนนี่ก็งานทุกคนหนึ่งนะเดินกันเป็นนะโอเคเดี๋ยวเราทุกคนพึ่งนะเชื่อมเลยก่อนเน็ตมันกลางทุกคนพึ่งนะทุกคนโอเคมาอ่านเมนได้ปึ๊กโอ้โหเฮียอ๋อทำไมเน็ตเป็นกลางวะนี่เน็ตกูกลางวะอะไรวะเน็ตกูกลางวะเนี่ยอ๋อทุกคนมาทุกคนมากับโซเข้าเกมนี่กูจะได้สูตรตัวเฮียต่อเนี่ยมึงนะขโมยของให้ใส่ก่อนโอเคนะดูนะกันตอนนี้เวลใกล้ถึงเวลนั้นละเป็นหน้าทุกคนใช้ของเชี่ยโคตรเท่อะนี่คือดาบเหล็กใช่ปะดาบเหล็กอันนี้มีคริสตัลคอนปะโอกาสตัดเป็นเสี่ยงกูใช้แม่งเดี๋ยวถ้าจบภารกิจนี้เดี๋ยวเราไปใช้กันนะทุกคนแล้วดาบเหล็กขึ้นสนิมนะทุกคนมึงนะโอ้โหเฮียมันดาบเหล็กนี่ดาบเงินอันนี้ดาบเหล็กอะเชี่ยทำไมของที่เราเก็บได้มันยังมีค่ากว่าของที่เราทำเควสมาแล้วได้อีกวะไม่รู้อะแต่รู้สึกกับเนี้ยให้ทุกคนไปโอเคไล่เวทก่อนเลยตัวเชี่ยอะไรตัวเดี๋ยวทุกคนโอ้ยเชี่ยมาเดี๋ยววะมาดิมาดิวะเฮียมาดิวะนะไม่ดิหาเอ้ยไม่ดิไอ้เชี่ยมันก็บินไปบินมาข้ามคาชิบหายเลยนี่เฮียกูตีด้วยน้ำไอ้สัตว์มานี่ไม่ตีไม่สนหรอกไอ้เฮียมึงแค่เป็นมอสเตอร์งูหนึ่งตัวนี่แหละมึงตีกูมึงก็ตีไม่เข้าหรอกเช่นตีแค่นิดเดียวเองดอกเลยมาขโมยให้ทุกคนขโมยให้กูบ้าโอเคขโมยต่อให้ทุกคนสัตว์เอ้ยเกี่ยวเข้าไปดูดิตอนนี้เอ้ยดาบยังดีอยู่เว้ยโดดดูนี่ไอ้ชิ้นนั้นดาบเงินแล้วไปสู้กับตัวอีกวะเดี๋ยวเล่นได้ปะอันนี้ไม่ได้เลยกูลืมไปมันต้องสู้กับตัวดาวเนอร์ปะต้องสู้ตัวดาวเนอร์มั้งเอ้ยหรือว่าเป็นพายวะผมเห็นเป็นพายเว้ยใส่เป็นพายแม่งเลยกันไม่รู้ได้สู้ตัวอีกเว้ยเดี๋ยวพาทุกคนได้ทุกคนไปเดินโอเคก็เขาของต่อไปเก็บของแล้วทุกคนเก็บของประสบการณ์ 10% โอเคอันสักทีใช่แล้ว
เอาเรื่อง Did นี้ you เนี่ have ย time to look around? How's the ship? Creaky piece of junk. ไม่ใช่ไอ้ตลอด Wood's มาเริ่ม rotting, พังเน่า sails are prone to Lord, rip you like keep an old back pair there. of knickers, and that, Will we make it to Kavir? provided you don't run into any โอเค storms. ถ้าเจ้าไม่เจอ I'll คนอยู่ signal เข้า the others to ถ้า come. ส่งสัญญาณไปคนอื่นก็อ่านคิดเลยเนี่ย Any help? Can I play the violin for you? Fetch some flowers or สัตว์ที่ไปเล่นมุก bonbons? ควยเนี่ย What the hell's that mean? What? Don't tell me you don't plan to beg her to stay. Why do you even care? I adore love จะเป็น stories, โรแมนติก especially the ones that end happily ever after. Hunters! Hunters approaching! Board the ship! We want them คือ alive! เรือต้องจับตัวมันวาซาปะปะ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 อ้าวไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูไม่ได้เอาที่สักอย่างเลยอะ No time for courtesies, my dear. Get ไม่ on ใช่เวลาซับซึ้ง board. มันคือเรือไป One last farewell. เมื่อสุดท้ายแล้ว Thank you. ก็จะขอบ I'll never forget what you did for me. And what we had together. เชี่ยปัญหาเริ่มมาแล้วกูจะให้มันหยุดต่อดีเพราะวะกูอยากให้มันมีเรื่องต่ออยากให้มันมีเรื่องแต่ไอ้เชี่ยที่ต่อรู้ท่านไปดีวะให้มันไปดีเปล่าวะรู้ให้กูอยู่กันนิดนึงกินน้ำก่อนดิกูควรทำไงดีเนี่ยตอนนี้คือผมควรทำไงดีเนี่ยจะให้มันอยู่ต่อรถจะให้มันไปวะเชี่ยตามหัวใจเลยนี่คอยอยู่เนี่ยคือถ้ามันไปมันจะมีในเรื่องกับเราอยู่หรือเปล่าหรือว่าถ้ามันอยู่นี้มันจะเป็นเฮี้ยหรือเปล่าหรือว่ามันจะโดนไล่ฆ่าเราหรือเปล่าที่เราคิดยากเนี่ยแล้วมันจะมีเนี่ยเชี่ยคือไงไม่คือไม่รู้ไงว่าคือถ้าแบบลาจากอีกทวิสต์ไปใช่ปะคือกูยังมีในเรื่องกับมันอยู่หรือเปล่าหรือว่าแบบถ้าอยู่กับมันอะถ้าแบบให้มันอยู่เนี่ยคือมันอาจจะเป็นแบบอันตรายหรือเปล่าหนึ่งก็อยากให้มันอยู่สองก็อยากให้มันไปเพราะอันตรายเฮ้ยอยู่กูอีกนิดนึงได้เปล่าอยู่กับกูอีกนิดนึงได้เปล่าหรือว่า
ช่างเอ้ยคิดจะเป็นเนี่ยนี่คือจะให้มันอยู่ดีหรือเปล่าวะกูให้พวกมึงยืนจ้องตากันมันอยู่หรือเปล่ากูอีกนิดนึงได้ปะรู้จะให้มึงไปเลยอยู่คุยอยากตอบไม่ได้ไปไหนหนึ่งก็อยากตอบไปเช่นเนี้ยหนึ่งก็อยากตอบไปเช่นเนี้ยคือกลัวมันจะไม่มีในเรื่องของเราต่อยตอบนี้วะถ้าสมมติกูลองตอบเนี่ยล่อนจะไปไหนวะไอทริสจะไปไหนวะล่อนไปล่องเรือจะล่องเรือไปไหนวะไม่เป็นโจรสลัดเหรอนามีปะไม่ใช่มึงฆ่าถึงนั้นหรือว่าลาก่อนดีวะเราดูฆ่าเราฆ่าถึงนั้นหรือว่าอะไรดีวะอยู่กูอีกเรื่อยหรือเปล่าถ้ามันอยู่แต่มันจะอยู่นั้นหรือเปล่าล่ะถ้ามันอยู่อะแล้วจะตอบไม่ได้ Stay with me. Carol, not this again. Especially not here. Not now. Miss Marigold, we got a sail. Please. We had our chance. But let it go. ไปเถอะข้าจะคิดถึงเจ้าปล่อยมันไปเถอะ I'll miss you terribly. I know how you feel. ปล่อยมันเถอะ Miss สุดท้ายก็ Marigold, we're casting ขอ off. ให้โชคดีเฮียปล่อยมันไปทุกคนเพราะถ้ามันอยู่ในเมืองนี้อันตรายแน่นอนก็มึงจะมีเชี่ยอะไรอีกไอสัตว์จะด่ากูอีกเหรอจะด่ากูเปล่าให้เชี่ยอ้วนปล่อยนางไปเถอะเฮียทุกคนเพราะว่าสงสารนางนะถ้านางอยู่เนี่ย Well, mate, at least you tried. A sorceress turned me down once. Want to hear the story? เจ้าสนใจเรื่องความไอ้น้องเราไม่เล่าให้หม Go ดเลย for เฮีย it. What's the ปล่อย harm? มันไปแล้ว As you know, my heart fluttered for เย้ Philippa ดิเฮีย Earhart นี่ตลกแล้ว back ฟิ when ลิป we ป้า both เคย served คบ the กัน Danes. สมัยเราเฮีย One day, I doused myself in fragrances like a whore in a heat wave. Put on a pinstripe doublet, they make you look slimmer, you เชี่ย know. And I went to her, told her, Philippa, we've so much in common, and so on. You know what she said? Pinstripes hadn't slimmed you down enough. No. She said she Oh, preferred shit. women. So I drank myself stupid and went out whoring. There a moral in that story from me? No. An instruction. Just do what I did. Later, once we've spoken. นะมันมาแผนเชี่ยอะไรอีกเนี่ยใครรับเหรอมันมาแผนเชี่ยคุณไปทั้งหมดเลยเฮียกูว่าเจอมาเรื่องเยอะแล้วไอ้สัตว์ What are you plotting this time? What would you say? How many mages did we save altogether? Dunno. Didn't count. 30, maybe? Give or take a few?
And how many would you say remain in the north? How many alchemists, healers, herbalists? 2,000? 3? Doing a population count? Is that it? No, I'm concerned. In Novigrad they had us. We were here. But who'll save those in Rimba? Banard, Ardcaraig, Gullet? You know damn well that daft bastard Radovid won't rest till he's killed them all. Every last one. Yennefer and Triss included. อ๋อไอ้เหี้ยเหมือนว่าไอ้นั่นจะฆ่า Now get to นั the กเวทด้วย point. มันจะเป็น Why ล่า are นัก you เวทเนอะ telling พวก me นั้นอะ this? Because I want you to help me kill Radovid. เฮ้ยเหี้ยกูฆ่าเลยสัตว์อ้าวเชี่ยมัน I don't kill ช่างแม่งเถอะ kings. Just not a regicide. Rumors to the contrary be damned. I know. I'm merely asking for your aid in organizing the assassination. Someone else will strike the blow. Dijkstra. Might not have heard this, though I'd find that hard to believe. But witchers are neutral on principle, so... Oh, bollocks. That's a แล้วก็ convenient มีคำน้ำลาย excuse ด้วยทุก you คน lot ไม่ try เป็น to ไรเว้ย hide behind every time the temperature ไม่ rises. ใช่เหี้ย It's Ah, you knew grown that I- hot, my friend, and it grows hotter still. Pyres burn in every city. For majors great and small, your female friends included. For non-humans, for witchers soon. Is that the north you espouse? The north you're prepared to live in? Silence. ไม่เป็นไร Cards ข้าเข้าใจ close แล้ว to your ถ้า chest. เรา I มันตัด understand. สินใจ To slay a แล้ว king, การล่าสังหาร it's not exactly some bloody necker contract. You think on this. Think on what I said. And if you conclude you'd rather change the course of history instead of riding its current to hell, you come find me. At the Passiflora in the garret. I'll be waiting with my mates. I'll think about it. So long, Garrett. เชี่ยแม่งทุกอย่างก็จบอย่างรวดเร็วฮะทุกคนโอเคตอนนี้ก็ช่วยทริสออกไปจากเมืองนี้แล้วทุกคนอย่างนั้นก็มีคำล่ำลาเว้ยไอ้เหี้ยอย่างนั้นก็ดีอยู่อย่างนั้นกูได้ของอะเดี๋ยวขายแล้วกันแฮปปี้กูได้ของไปขายรู้สึกดีใจมากแล้วผลตัวเฮียล่างไอ้สัตว์เอาของกูเต็มอีกโอ้ชิบหายมาพอดีไอ้เฮียกูขอไปขายของกัน As long as the damn dad might be sick. Oh, meatball! มันอยากก็เป็นให้เกินไอ้เฮียไอ้สัตว์เอ้ยมันอยากก็สมใจอยากเหลือเกินไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยแม่ง Ah! Draw your weapon. Prepare for battle. เดี๋ยวเรามือ You คราว shall นี้ไม่ not ง่าย have กว่า it ก่อน easy แน่ this time. Brought friends? They all pledged to defend Maid Bilberry's honor too? No. No, they defend justice. For it is only fair you face a threesome. Is that so? Yes, for you Cô are này thấy a cô mình rogue liếc and gì? a cheat, sir. มันทำมันขี้โก You งเหรอ never ขี้โกงเฮียอะไร revealed yourself to be a witcher. กลับบ้านไปเฮียกูไม่อยากทำเฮียอะไรสัตว์ You'd better go home, get some sleep, think things over tomorrow. Wise words. Don't know about you two, but I'm feeling a bit sleepy. Yeah. We're done here. ไปเถอะไอ้เฮียพวกมึงไปได้สัตว์ท้ายกูก็ปล่อยแม่งไปแล้วไอ้เฮียแล้วนี่กูเหลือเคยเฮียอีกอ่ะคุยกูไม่มีอารมณ์มาเล่นการ์ดหรอกไอ้เฮียเราตาไปหาโรชิแคมมาไปสังหารแต่เนี้ยว่าช่างอย่างนั้นสุดท้ายกูก็ไม่ได้ไปซุ่มซ่ามเนี่ยกูก็ปล่อยมันไปแล้วอีกอย่างกูก็ไม่ได้ไปให้มันมาอันตรายแถวนี้รับรางวัลจากโหดาพัดปล่อยไปนะทุกคนขี่ม้าไปหาของกันต่อกูจะพาอีกรอบนึงแล้วก็มีคำลำลาไว้ทุกคนไม่เป็นไรก็แฮปปี้อะ
ไม่น่าพึ่งนะปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วเว้ยไอ้เหี้ยปล่อยเทสไปแล้วเข้าเกมนะทุกคนบรรยากาศก็ได้ชิบหายเลยไอ้เหี้ยบรรยากาศก็โคตรได้เลยไปเถอะไหนตัวเหี้ยอะไรอีกไอ้เหี้ยโว้ยไหนตัวเหี้ยอะไรอีกมึงเหรอรับพานไหนสัตว์ไอ้เหี้ยลงจากมาโว้ยมาดิจะมาก็มากูไม่ได้ห้ามไอ้สัตว์คุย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 มึงคุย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 โอเคต้องมาเสียเวลาของมึงอีกไปทุกคนไปกันสุดท้ายก็ได้ช่วยนาเว้ยช่วยนาให้เต็มที่ทุกคนขอให้นาไปความสุขของนาไปจะไม่ล้างนาอะไรหรอกเป็นแบบดีไอ้สัตว์เนี่ยไปอันนี้ทุกคนไปขายของอ่ะไปทุกคนไปขายของกันอีเวนต์กี่โมงกันเนี่ยเที่ยงคืนแล้วเหรอโอเคSlower. เรื่องมาผิดที่เหรอไปทางนั้นก็ได้เว้ยไปหาทางอ้อม Something stinks. กินเน่าเนื้อมนุษย์ Decomposing flesh. Human flesh. ไปทุกคนไปโว้ยต้องเจอพวกมึงอีกอะมึงนี่มันน้อยสัตว์นี่บอกพวกมึงจริงเลยเอาไปแดกไปแดกเอาไปแดกความเหี้ยพวกมึงเอาไปแดกเอาไปแดกที่น่าเกลียดเอาไปแดกต่อหน้ามันไส้พวกมึงอะเชี่ยแม่งมันใช้ก็ฝนตกอีกกลางคืนอีกก็พ่อมึงไอ้เหี้ยไปสิแล้วอยากก็ได้ชิบหายเลยล็อกอยู่อย่าเดินติดลูกอย่าเดินติดไปกันมึงแอบแดกน้ำชาวบ้านอีกแล้วแต่มึงกูไปได้ห้ามเกิดเชื่อแล้วขึ้นมึงไปอยู่หน้าบ้านของเพื่อนกวนโพยอะไรของมึงอ่ะมึงยุ่งเฮียแล้วบ้านเพื่อนกูสอดเลยเฮ้ยเพื่อนกูล่ะเพื่อนกูล่ะเฮียอย่ามองทำเฮียแล้วเพื่อนกูแน่สัตว์Shouldn't let that refuse into taverns with ordinary folk. Leave it. Not on duty. ทุกคนไปกันเกิดอะไรขึ้นนั่นทำไมคนเยอะแปลกๆวะ Where are you scurrying to, Rich? Let's see your pass. Pass? What pass? Kind of pass confirms you ain't no maid. Can't enter or leave Novigrad without it. กูที่เกลียดพวกมึงจริงเลยกูถามได้ทำไมต้องปิด Why ประ have ตู you มึ shut ง the city gates? So's we can clean it of mages, witches and other scum that's crawled here since the war มันเยอะอยู่ began. ในเมืองนี้แต่สง Aim ค to ราม catch every last one of them, Tapi mulai toss them on a pausa, flaming pausa, pyre cero like gini lah. poxy มึง lives. ฆ่ากูไม่ให้มึงกูไม่มีบัตรไอ้เหี้ย Sorry. Don't have a pass.
You'll scurry no further then. Next! Hang on. How do I get one? Start by making an offering to the church. Then you'll need 3 pure souls to confirm... Let him through. Here's his papers. What? But where... Not your concern. Back to your post. thank you มากไอ้เหี้ย Regards from Siggy Reuven. ขอบคุณในสัตว์อ่านดิมาช่วยเสียสามารถเข้าเมืองthank you มากอีเวนไปฮะทุกคนไปกัน I wish my man ไอ้ was เชี่ย brave ก็ as กด you. คลิกอีกก็ตายพอดีอีเวนเลยถอดแมสทุกคนเจ้าของถอดแมสปล่อยมันไปฮะทุกคนรวมแผนที่ดิเราเดินไปตรงก็ถึงละโอเคไปฮะทุกคน About to get my arse wet. Telling you for the last time. Go away. Mercy! We two children, how am I? How are they? What do you want? Without a father! Go. Look, you are. Just get off my back. I'm thinking, not parent to you. ตามทางทุกคนไป I'd give you a discount for heroic deeds, but the madam, well, you know, I'm so ไม่ wet. ไอ้ทุกคนไปกันลุงตื่นยัง Greetings, Ibeer. Greetings, Geralt. How might I be? มีของจะขายบ้างลุง What do you have on offer? ดูดิลุงซื้อของหน่อยเด็กขายของให้ลุงผมจะขายของให้ลุงลุงไม่ต้องกลัวลุงผมมีของขายเยอะแยะเลยลุงผมขายให้ลุงทุกคนขายกันขายขายแล้วแบตกูโอ้โหเฮียแบตมือถือกูจะเสื่อมตอนไหนเนี่ยขายโดนขายเข้าไปขาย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 ดิขายเข้าไปสุดท้ายเรื่องนี้ก็จบแล้วทุกคนเรื่อง Triss กับThe Witcher เนี่ยโอ้เชี่ยไม่คอมกูต้องแปลกเนี่ยไม่ถึงผมไม่ชาร์จให้ผมปะชาร์จเข้าไปชาร์จมึงชาร์จเดี๋ยวนี้เลยไอ้แบตมือถือเหี้ยมึงเข้าไปโอ้โหโอเคเรียบร้อยแบตมือถือผมเข้าไปแล้วโอเค So long. เจอกันลุง The more I drink, the clearer I think. เลิกเกมแล้วลุง Greetings, Ibeer. Greetings. ลาก่อนลุงเราเจอกัน So long. นั่งสมาธิที่นั่งสมาธิต้องมีของ
ไอ้เหี้ยปัญหารโจมตีจากเกาะอันนี้ฟันอันนี้ประเภทอาวุธธาตุอันนี้เหี้ยใส่เลยเหี้ยวเท่อะเท่ชิบหายเลยแต่ทำไมตัวกูบวมเนี่ยโอเคนะทุกคนเดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะโอเคปานกลางหินรุนแรงใส่แล้วปะเนี่ยใส่แล้วอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่รุนแรงของเวทอ่ะใส่เข้าไปอันนี้คือการอัปเกรดรุนแรงของผักไฟกูเข้าไปต่อเพราะกูชอบใช้ไฟเก๋กูเก๋กูเท่ดีเอาบานกลางนี่เข้าไปโอเควิเชอร์ล่างอัปเกรดของผมเดี๋ยวอันนี้คือดาบกันเดี๋ยวแบ่งดิอันนี้คือดาบเลยอันนี้คือดาบเหล็กตรงนี้ดาบเหล็กไว้ตรงนี้นี่คือดาบเหล็กดาบเหล็กไว้ตรงนี้ครับทุกคนดาบเป็นตรงนี้ดาบเหล็กเชื้ออันนี้บอก10อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้อันนี้เป็นถือว่าเป็นเควสในอันหนึ่งของเรา49อันนี้เหนียวทิ้งครับทุกคนนี่ดูดิอันนี้รุนแรงความรุนแรงของนั้นฉะนั้นที่แข็งโอกาสจะเป็นเสี่ยงอันเนี้ย49อันนี้เป็นเสี่ยงเยือกแข็งความรุนแรงเวทอันนั้นเหรอเนี่ยนะกูนอกใจดาบนั้นแล้วครับทุกคนอืมนี่ดาบเราเปลี่ยนแปลงนะทุกคนชุดก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันลุงมีของจะขายให้ลุง Greetings, Ibeer. Greetings, สวัสดี Geralt. Listen, would you craft something for me? แน่นอนกูใช้มือแยกชิ้นส่วนแยกชิ้นส่วนเจ๊กูแยกชิ้นส่วนนี่กูแยกชิ้นส่วนเด้อแยกชิ้นส่วนดิโอเคดาบก็หายไปแล้วทุกคนนั่นคนนึงนะมาก่อน So long. เจอกันนะทุกคนเจอกันถ้าของหรือที่ดาบที่จะขายโอเคโอเคนะทุกคนขายดาบนี้ให้หมดเลยขายดาบให้หมดลุงอย่าเพิ่งไปลุง Greetings, Ibeer. Greetings. มีอะไร What ขา do ย you บ้าง have on offer? อ่ะขายให้12,000อืมจากเดี๋ยวนะอันจากเกาะนี่จากเกาะ10
ลาก่อน So long. ทำไมผมว่าชุดนี้มันแปลกๆวะทุกคนเปลี่ยนชุดดิเวทด่วนเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมดีกว่าก็ใส่ดีวะเห็นได้ก่อนแล้วกันชุดนี้ไม่เท่ทุกคนแม่งไม่เห็นเท่พวกแม่ง Greetings, Idea. Greeting. มีอะไรให้มีสิ่ง Listen, ประดิษฐ์อะไร would บ้าง you craft something for me? น่าลองนะไอ้ส่วนดิว้าวกูขายล่ะกูขายล่ะถอดประกอบประกอบเชี่ยอะไรถ้าขายแล้วทุกคนขายแล้วกันไม่อยากได้กรอบไม่เท่ไม่ใช่แนวเว้ยนี่เก็บไว้ก่อนโอ้ไอ้เหี้ยไอ้รุนยูนอยู่นี่หมดเลยนี่ไงมาลาก่อน So long. เจอครับไปลงดูดิเราคนใส่ได้ไอ้มีดนี้บ้างอันนี้สถามึนงงใส่ไปสถามึนงงต้องใส่อยู่แล้วนี่คืออะไรวะเจาะเกาะสภาพต่ำอัปเกรดนี่คือสถาเรื่องอะไรอ่ะสถาไปมึนงงแล้วก็โอเคกำลังดีเลยนี่ใส่อะไรบ้างวะมึนงง5%โอเคเรื่องอะไรโอเคนี่ติดพิษหรือเปล่าอันนี้คือเยือกแข็งใช่ปะนะก็ประมาณจะตี2%เอาดีเปล่าวะแล้วเอาพิษดีโอกาสติดพิษสุดท้ายไงก็ไม่ใส่ดีเปล่าวะอันนี้เพิ่มค่านีนาลีนเพิ่มค่าสถามึนงงอันนี้นี่กูอันนี้เป็นคอร์สพอคำนายพิษแล้วกันนะนี้เดี๋ยวนะนี้มึนงงก็มีอยู่แล้วอันนี้มึนงงต้องมีอยู่แล้วเดี๋ยวนะเยือกแข็งเลือดไหลเผาไหม้ใส่เข้าไปปานกลางเพิ่มค่านีนาลีนไม่เอาเลือดไหลอันนี้ใส่อะไรไปบ้างเผาไหม้เลือดไหลเยือกแข็งมีเยือกแข็งปะเยือกแข็งรุนแรงเวทไปหาซื้อเยือกแข็งดิลุง Greetings, Idea. อย่าเพิ่งนะลุงอย่าเพิ่งก่อนมีราคาบ้างลุงมี What do เยื you อกแข็ง have ปะ on offer? เยือกแข็งปานกลางแต่ไม่ใช่เยือกแข็งดิเขารู้แล้วอารมณ์แบบมึนหัวปานกลางอันนี้รูนเวทใช่ปะนี่คืออะไรมึนงงเนี่ยมึนงงปานกลางโอเคซื้อแม่งแล้วกันรอให้ทุกคนลาก่อนนะลุง So long. ไปละเริ่มของมึนงงสาแปะทุกคนนี่เข้าไปโอ้โหได้น้ำไม้ใหม่หาเลยเท่ชิบหายเลย
ลุงอย่าเพิ่งก่อนลุงคนหน่อยมีอะไรขายบ้างที่ขายความเหมือนเดิม What do you have on offer? งานโดนเดี๋ยวอันนี้ก็จัดของต้องจัดของเดี๋ยวได้ลุง So long. นั่งสมาธิครับทุกคนโอเคนั่งสมาธิเรียบร้อยครับทุกคนโอ้ยเชี่ยมึงจะตีกูเหรอ Winds อ๋อ howling. ลมแรงแฮะสวยไปครับทุกคนนี่ได้ดาบมาครับทุกคน F5 ค่าอย่างแรกครับทุกคนไปกันนั่งรางวัลจากตีกะหรี่ไหมซ้อมอาหารเนี่ยตีกะหรี่วะอ้าวไอ้เชี่ยผิดอันไปโรชบายบายนะฮะโรชกูมาเด็กขี้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปขายของให้ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรวะนะพักขาเชี่ยอะไรนี่นะล็อกอยู่อีกโอ้ย Wonderful. In short, who Have that one. kisses your ass today will fight it tomorrow. Move on. ลองปีนดูดิไปดิไปกันเอ้ย1 2ไปเลยนี่นี่เปิดได้เปิดแม่งล็อกอยู่อ้าวเปิดไม่ได้เหรอก็วันนี้กูตายไปเนี่ยไปกลับไป2ไอ้เหี้ยตายมันกูตัดทุเรศอย่างนั้นแหละเกลียดปัญญาความเอื้ออาทรปะเอื้ออาทรความเมตตาคำเหล่านี้เป็นคำสอนช่างแม่งกูไม่รู้รับรางวัลเกษตรเกียรติยศในหมู่โจรนะรับรางวัล So what's it gonna be? ทางนี้พยายามไปแล้วไปไม่ได้ฮะทุกคน You look familiar. Oi, Grey Knight. Smile. ไม่แปลนนี้ดิแปลนนี้ได้ป่าวะตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวดูของไปเราเป็นนักโดอยู่แล้วโอเค Me? The more I drink, the clearer I อันนี้ไปทางผ่านอยู่มั้งไม่มีนะทุกคนทางผ่านไม่มีเว้ยแล้วคือกูจะไปเอานั่นเอาไปกูไปหามันไปรับรางวัลรับอะไรเนี่ย Hey, darling. Like what you see? ไม่ฮ่อไม่ตีมหรอก Open up. เปิดตัวให้หน่อยนะตรงนี้ใช่ปะเอาเราที่เลยเฮ้ยใช่ป่าววะไปดูดิทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนฮะทุกคน So he saw comfort. Aye. ฮะ Should pick your men more carefully. Rico blew his cover like a novice. Yeah, he told me. And I told him to leave town.
Most likely promised I'd reward you, didn't he? So he said. Take it. แจ้งมากไอ้หายร้อยแล้วประสบการณ์5แล้วกูได้เท่าไหร่เนี่ยได้ดับเงินเหรอกูไปขายต่อเฮ้ยได้ก่อนนักรบเว้ยโอเคเสร็จแล้วครับเควสแบบจิ๊บได้เงินเท่าไหร่อ่ะ People help me! Mutant. อะไรมึงนะ Let's do this quick. Quicker. ไอ้เหี้ยกุญแจกุญแจกูล่ะสัตว์โอ้ยเฮียนึกว่าจะเท่นึกจะได้ดีซะละอย่าเพิ่งมุ่งหน้าเรือไปอย่าเพิ่งรีบไอ้หาเว้ยตัวละครดิเคยได้มา1อันทุกคนเดี๋ยวต้องหาใช่นี้ดินี่คือพลังอะไรนะน่าหลอกนะ3 พอยที่ใช้ได้ใช้ดาบปัดลูกธนูขณะป้องกันตัวกูเอานี่กันลองดูครับทุกคนนี่อะไรเว้ยเดี๋ยวนี่คืออะไรคริติคอนเพิ่มความแรงคริติคอนอีก 5% เดือบเร็วน่าลองนะเอาดิแลกกันสลับกันความเสียหายจะโอ้เจ๋ง F5 เลยกูยังไม่มุ่งหน้านะเรื่องของยาเวลาเราค่อนข้างของลุงมีของจะขายให้ลุงอยู่นี่ไปหาลุงไปแล้วกูจะได้เงินนะสุดท้ายไม่ใช่เว้ยได้เป็นข่วยเลยลูกนี่กูต้องมาจากที่นี่กูต้องมาเอาของงูจากมึงเนี่ยนะนี่ฮะ Greetings, Greeting. อย่างนั้นก็ดีเว้ยอย่างนั้นก็ What do ขาย you ได้ have on offer? นี่ก็ขายได้ไม่มีอะไรมากขายไปแล้วก็ได้ประมาณเยอะอยู่แหละก็เยอะอยู่ไม่ใช่ไม่ได้อย่างก็ได้ก็ดีใช่ก็ได้ก็ดีอยู่ไม่ใช่ไม่ได้ลาก่อนแล้วกัน So long. No begrudgment for kneeling knights. ให้ทุกคนไปดูเควสต่อมีเควสอะไรบ้างเควสสำรองเอาฟิลิปเป้ารู้เรื่องเกี่ยวกับดูบ้างเอาฟิลิปป้าทุกคนเป็นครับอ้าวเหี้ยอะไรวิ่งทุกคนวิ่งไป What village are you from? Willows.
Since you're here. What are you doing? คุยมากจะกูแค่อยากเป็นตัวที่มันช่วยก็ได้ Since morning. โอ้แท่งเหล็กโอ้โหเวเนยกูเจอมาแล้ว นี่ไอ้ห่ากูได้ดาบใหม่ไว้โทษทีนี่มึงติดพิษตายนะเว้ยมึงอ่ะฮะตายเรียบร้อยฮะทุกคนกูต้องไปขายของอีกแล้วโอ้โหตาย Novidad's not your stomping ground. Yeah? กูข้ามก็ได้นะเฮียถ้ากูอยากข้ามมีคนไปบอกไอ้ซิลิปพี่ใช่เลย Since morning. 'So, how you go with this healer? I was faffing a bit up minding your own business. Right, but no right. Teach your โอ้โหเฮียหมาสัตว์นี่กูแค่อยากลงดาบมาอยู่พอดีเลยอยากลงดาบมาอยู่พอดีเลยลองดาบมาอยู่พอดีตีกูเข้าไปติดพิษไม่ติดพิษด้วยนี่ตัดแขนตัดขาอีกเหี้ยเรื่องตายพวกมึงทุกคนไปบอกน่าลองนะเดินหน้าไปคือเขามาอยู่ข้างบนทางอยู่บนไป It's gone, so I'm afraid to see the surgeon. Never know when they'll. ปะชั้นล่างอีกนั่นอะไรแดงๆก็นั่นน่ะอ๋อแค่เตียงใช่ I haven't the strength for anything. Think I know how to free Dandelion. Got a plan. But we need Dudu. Gotta find him. This plan? What is it? Our Doppler friend will assume Manga's form. Order Dandelion moved to Oxenfurt. We can grab him on the way. Brilliant. But how do you aim to มี find แผน Dudu? เงียบๆจะหาดูได้ไงล่ะ You're his friend. Any idea where he เจอ might be เพื่อนของ hiding? เขาพอ With มี the ความคิด doctor, ดี the บ้างไหม question's never where, สำหรับด็อก but เตอร์ไม่ใช่ his ที่ home. เลยไม่มีใครมากกว่า In the past, facing trouble, he ในอดีตเขา disappeared เจอปัญหา and ก็หายตัว reappear ไป on the morrow with someone ตัว else. ขึ้นมาใหม่แล้วลูกขึ้น But ทาง this หน้า time, ไม่ใช่คราวนี้ this time he วันนี้ hasn't เขาไม่กลับมา returned. เลยดูมานานแค่ไหนแล้ว Known Dudu long? I know this might sound strange, but I can't be sure. It seems he'd been circling me for some time in various forms, trying to attract my attention. Can't blame him for making the effort. Thank you. ขอบคุณแต่ตอนแรก I failed to notice him at first. Then he decided to shoot the moon, assume Dandelion's form. What tipped you off? How do you know it wasn't Dandelion? Dudu not much of a singer. No, he simply spoke about something other than himself. We need to convince Dudu to reveal himself. Any friends we could leave a message with, someone he trusts. Dandelion? Even in Renard's troop, that's all really. Not certain he was friendly with anyone else. Spent dawn till dusk with the troop, on stage or in the crowd. So he liked going to the mummings. Yes, I'm actually surprised he didn't come to us after it all happened. He certainly could have counted on the Foxen's help. So if these mummers are ready to help, We need only mention Dudu. Irina and company are deeply indebted to him. maybe we could use a play. You know, work a message to Dudu into something. Lure him out of hiding that way. Not a bad idea, but I doubt a few lines would suffice. Besides, do you really think Dudu whiles away his days attending mummings he knows by heart? So what do you suggest? We must write an entire new play, from scratch. Something grand, something that will grab Dudu's attention. So most importantly, it must have a splendid title. It must be the talk of the town. If you wish, we can start on it right away.
ละเรามันเริ่มมันเลย All right. Guess we can start writing the play. Any ideas for the plot? Actually, I was hoping. The key is to convince Dudu that he can rely on you, and that we wish to free Dandelion. The message must be clear, though naturally woven into the play's dramaturgical essence, meaning we need an appropriate dramatic structure. Following along? เข้าใจบ้างนิดหน่อยเข้าใจบ้างนิดหน่อย More or less. That'll do. เอ้าขนาด Now to find the proper expressive ต้องหา form โค for ร our งสร้างเรื่อง content. ของเรา A gripping, ต้องน่าติด contemporary ตาม story, that would be best. Perhaps about the condottieri of Povis. กูไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยอะ I know. ทำโจรหล่อเรา Lorenzo Molla. A tale of a handsome but ruthless หล่อ bandit แต่เฮียโม and the Doppler who manages to เพื่ fool อน him. ดับเบอร์หล่อ But now the Doppler must พวกเขา hide แต่ and ดับ can เบอ only ร์ count on the เขา help ซ่อน of ตัวอ his ยู่หันไป friend, ช่วยเดือด who's a witcher, who in turn is prepared to do anything to save his daughter. No, better, his beloved. What do you think? ดีนะโอ้ยเฮียโอ้ยสัตว์เฮียพร้อมจะช่วยลูกสาวอ่ะไม่สิเป็นน่ะก็ Let's keep thinking. That seems a bit. Too fresh? ไม่เคย Right. นะ Wait, give me a minute. I've got it. We shall stage a story of the urchin of เรื่อง Erlang. คู่รักแอบรักกัน Secret lovers, their คู่มัน betrothal, a curse, แล้วก็ a สาว cruel ราชิ queen, นีโหดร้าย bells sounding เสียง midnight. ระฆังยามกลางคืน At which point he reveals his นักเวท face. เปิด He's เผย a ตัวตนที่ monster, แท้จริงของเขา there to เขาเป็น steal ปีศาจ Princess ออกมาขโมย They ตัวเจ้า want หญิ him ง dead, but at that พวก instant เขา a ต้อง witcher การ steps สังหาร in. เขา And everything sure, ends good. splendidly. เรื่องจบด้วย So ดี it's settled, yeah? ไม่ตกลง You กัน wish to say something? ต้องการชื่อเรื่องดี We need a good title. Venture to say that's more important than the story itself. I've some ideas. Perhaps you can choose. Gonna consider my opinion this time? Of course. We're partners in this. I'm just in charge. I've two really good ones. The Doppler's Salvation and A Changeling Rescued or The Witcher's Triumph. Which do you prefer? ๆงั้นให้บ่าววิเชยร์นะ Let's ให้บ่า go ววิ with เชยร์ the Doppler's Salvation. ชื่อมัน Shorter, สั้นดีอ่ะ catchier. Just one problem. No Dopplers in that story. Just a princess and a cursed urchin. Nothing simpler. อันเดี We ยวแล้ว need แค่ merely สับ swap the ด็อกเตอ Doppler ร์ in for แท the น urchin. The message, that's what's important. A witcher arrives and saves the Doppler. Got it? แต่กูเพิ่งฆ่าไปเนี่ยกูได้ฆ่าล็อปเปอร์แล้ว I was thinking more along dramatic lines. But if you prefer something lighter, listen, merely decide and I'll get to work. นำหน้าเหรอ You're right. A drama'd be better. Very well. I must get to work. While you must pick a corner, sit down, read silently, or just think. All right? Fine, since you don't need help with the writing. Geralt, wait. A rhyme for Witcher? Did Itcher? ดีเชอร์ Just keep เงียบ quiet. พอเฉยก็พอแล้วเชี่ย Done. เสร็จแล้วค่าหน้า I could แต่ง make a ดี small กว่าได้กว่า masterpiece of นี้ this had I a bit more ถ้าข้า time. มีเวลามากกว่านี้ We're fresh out of that. The hidden message to Dudu. What did you weave เฮีย in? มึงเล่นเฮียอะไร The เนี่ย message. You were gonna work something in, like come to the Kingfisher at dawn, or That wouldn't be in keeping with the tone of the play. Not at all. you wrote it to contact Dudu. That was the purpose. Fine. So how do you see this working? I don't know. I How was will counting you on have- recognizing him by his scar. Or just improvising. Shall we worry about that later? First, you must take the script to Madame Irina. Sure you know where to find her? The troupe performs in the butcher's yard of the main square. Join us later. See ya. โอเค สวยทุกคนเพื่อผู้รอดชีวิตอยู่ไหนอ่านดิวิเชอร์สัตว์ It's gone, so I'm afraid to see the surgeon. ไม่เอาตลกว่ะไม่น่าทำเท่าเลยไอ้เฮียเฮ้ยคุยช่างเถอะไปกันเห็นนะฮะแต่เปิดดิ
เราอยู่ที่คนแชร์เล่นเฮียอะไรมึงเนี่ยThis where Madame Arena's นี่ trip คือละคร performs. ใช่ปะ Yeah, but you can ใช่ only แต่ต้องมี enter ตั๋ว with เท่า a นั้น ticket. ตอนนี้ไม่มีการแสดงหรอกนักแสดงกำลังซ้อมอยู่นั่ Mamas นแห are ละ just เขา rehearsing. มีให้น่าดูหรอก Process is interesting to observe, though. So, ต want ก a ticket? จะเอาตั๋วไหม No performance. นี่ Said แส so ดงวันนี้ yourself. พูดเองไม่ You ใช่หร can อ still get a ticket. ก็ยังสามารถเอาตั๋วได้อยู่นะจะเอาไม่เอา Need a ticket? เข้าไปเลยมาไอ้เหี้ย50 Yeah, one. Here. Just stay out of sight, eh? Awful bashful, these mamas in rehearsal. As they say, Madame Arena, can we talk? Geralt of กำลัง Rivia. รีเวีย Dandelions เดี๋ยว told เลออน us เล่า so เรื่อง much เล่า about ฟัง him. Is he with you? No, อยู่เจ้า but I hope ไม่ to bring him back แต่ soon. ต้องเอากลับมาเร็ว To นี่แห talk ละ about Dudu. ข้าพูดถึงเรื่องดู Let's งั้นเราไป speak คุย in my กับ quarters at the back ห้อง of the ทำงานของ theatre. ข้าดีก We'll ว่า be undisturbed. ด้านหลังของเวทีไอ้ก็ How can I help? We've Hey, not sure. seen Dandelion or เราไม่เจอ Dudu พบเดลิออนกับดูหรือดูสักพักนึงแล้ว Dandelion's in trouble. That much I guessed. Khá Though đồng, mà I mới amผิด curious how serious it is. กินน้ำก่อนด้วยคนเดี๋ยวผมมา Did he seduce a powerful man's wife and go into hiding? Or did he write an offensive couplet about the priests of the eternal fire? Worse. Lots. I'm gonna try to help him. Gotta contact Dudu first. But he's disappeared as well. Have a plan to lure him out of hiding, but I need your help. Can I count on you? Naturally, but what can we possibly do? I want to stage a play, something that'll really draw the crowds. I see. And you hope it'll get Dudu's attention as well, draw him here. So it must be an entirely new play? And who will write it? Priscilla, actually. แสดงจ She's ริง done ๆนาง writing. แต่งเสร็จแล้วแหละ Tells the story เรื่อง of ราว a ของวิ witcher เชอร์ who ที่เข้าไป rescues ช่วย a หรือ doctor ล็อป from เปอร์จาก certain ความ death. ตายน่าสนใจจริง Sounds interesting. Ah, I'll you gladly need- have a glance. But first we must think about getting the word out and organizing some protection. yeah. Ushers. Would you mind tending to these matters? ข้าพอช่วยเหลือนะทำไมต้องมีคนคุม How can I help you spread the word about the premiere? Well, we'd like all the city to hear about it, so we must clearly talk to the Puffins. Who are the Puffins? ก็คือว่าฟินวะ Street artists. Get them to announce the premiere, and even the muscles on the harbour piling will hear about it. Where'll I find them? They did occupy some rooms in the bits in a townhouse, but I can't be sure they're still there. I've not seen them in the streets lately. They may very well have hung up their body hose. I'll see if I can find them, and if they'll work for us. Think we need ushers? A play about Dopplers could be controversial, but are ushers absolutely necessary? Can't be sure if you've attended many performances, but Novigrad crowds can be particularly difficult. Rotten apples, tomatoes, eggs, that sort of thing? Axes, butcher's knives, and bricks, actually. All right, know anyone appropriate? Try the dogs, perhaps. You're bound to find some men willing to do any work for a few crowns. Thanks for helping. I'll come back once I've found some ushers. See you then. มีของน่าขโมยบ้างดูดิไปโอเคเก็บกูต้องซื้อกูเก็บแม่งแล้วกันมีตัดเนยน้ำหอมฮับพีนมวัวเคี้ยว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  there you are. ท่านนี่อยู่นี่เองเดี๋ยวนี่ Thanks for helping. I'll come back once I've found some ushers. See you then. ที่เดิมอีกแล้วมีของน่าขโมยบ้างขนมปังดับไฟให้1 ทีกูข
ขโมยขนมกบตัดไฟให้แล้วกันไปดอกโอ้ยนั่นคน F5 เลยฮะติกะหลีปะติกะหลีปะ The whole day wasted. ตอนนี้โอ้โหมีเงิน10,000ตอนนี้เรียกว่าปรับเปได้ตอนนี้ฮะทุกคนเราไปหายใช่ไหมเลยโอเคเชื่อไหมท่านเลยมันตัวบึ้บๆจังวะได้โอ้ยเฮียบ้านใครเนี่ยต้องเปล่าคนมีเข้าโอเคไปอีกดิหาเลยโอเคสวยGood fight. Some nice footwork there. Challenging me, or is it นี่ฮะสู้ว้าว a witcher วิเชอร์สู้กับสาระแห่ง killer instinct versus primal rage เชื่อดูตัวมันที่คอสถึบไอ้ฮะ Like to hire you to help out. We're staging a play. Need us to kick some ass on stage. Actually want you to usher. Keep the peace. Make sure no one's ass gets kicked on stage or off. Got the wrong men. ไม่มีคนแล้วค่าทำงาน What we do. แล้วก็สู้ชนะล่ะ How about a wager? If I beat Hal, you'll come work for me, gratis. See, Hal's no fan of mummies. Failed romance. Spare you the details. You'll need something special to convince him. Here's an idea. Take us both on, same time. Fight of the century. A witcher against the two-headed dragon of metal. What if I lose? มันก็แพ้ Oh, you'll lose. เจ้าแพ้อยู่แล้วแหละ But we'll still do your เรา little ทำงานให้ job. เจ้าอยู่เจ้าจ่ายว่าไป2 เท่ามาดิเฮีย Fine. Fight you both. Cough up the coin first. มากูพร้อมไอ้สัตว์ And it stays เดี๋ยวกู with ไอ้ us. เชี่ยมาไม่ใช่เดี๋ยวดิต่อยกูมาเวรเนี่ยไอ้ปวกเอ้าอะไรวะค่าเปลี่ยนเอ้าอะไรวะกูไม่สู้นะเจ้าต้องวาง1,000 ก่อนอ่ะ Double your wages, as promised. But if I win, I get it back. Now, finish him. Got something special. มีไฟพิเศษรอเราอยู่อ่ะนั่นเหรอมาดิไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเชี่ยนี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนถอยมาก่อนไอ้เหี้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนนี่โอ้ยเชี่ยถอยมาก่อนเดี๋ยวต่อยดีๆหน่อยต่อยดีๆหน่อยลูกนี่เชิญกูตึงไอ้เหี้ยเชิญกูตึงก่อนโทษทีไอ้เหี้ยโอ๊ยหลบไปโอ๊ยหลบไปก่อนไม่ได้ละนี่ถอยไปก่อนนี่มาดิวะมาดิมึงมาดิวะดูสิบ่อยนะที่เจ้าโดนเอาสนุกเนี่ยจริงไหมนะฮะ Man speechless.
but I can see it on his mug. Bugger likes it. Time we got some rest. We'll guard whatever you want. ไงกูล่ะ Hey, Al. Your coin? Have it back. And don't fret. We'll get there before any of the dancing starts. thank you มากบอกแล้วครับทุกอย่างเฮ้ยเราต้องใช้สมองเว้ยทุกคนเราจะบุกเหมือนงูๆนะครับก่อนที่ผมทำไม่ได้เว้ยเราจะเล่นติ๊กต็อกไม่ได้เว้ยทุกคนทุกคนเดี๋ยวไปรับบทโอเคทุกคนนี่ก็ต้องเป็นเท้าฮัลโหลLook awfully suspicious to me. Help! Save me! I'm dying of poverty. What? Bring อ๋อกูจะมาช่วยไม่สัตว์หมาไม่ใช่อะไรฮะ No bread, no coin, or a shite. It's fair a couple or two. นี่โหล Nice tune. เพลงพอดีดีแต่ไม่ทำเศร้ามันคือสื่ออารมณ์ของข้าออกมาได้สำเร็จถ้ามาทำที่นี่ Looking for the puffins. Have I Puffin found อยู่ them? เปล่า We've no coin. ไม่มีแล้วเดี๋ยวมายุ่ง Think there's been a mistake. Sorry. Thought our landlord had hired Không another thao thug thì- to collect from us. เป็นเจ้าที่ดินที่จ้างคนอื่นมา Don't want any coin from you. In fact, I'm willing to pay you, provided you agree to get the word out about Madame Marina's new play. Oh, afraid that's impossible. Ever since we premiered our fateful ballad about holy Hemelfart who his faith ignores, gorges himself, diddles old whores, Fatso's gang has been harassing us incessantly. Fatso's gang? Common thugs in the church. City's full of them now. They threatened Nisa. มันเขาขู่ Said they round off her pointy ears with a carving knife. They don't let us perform. Chase away spectators, destroy our instruments. Lately they've taken to lurking outside our home. We're at wit's end, no clue what to do. มันทำมันเจ้าหรือเปล่า They harm any of you? No, not ไม่ yet. ยังไม่ได้ท But it's merely a ำแต่ก็คง question ยัง of ไม่นาน time. Nisa overheard talking about setting fire to something. นั่นจะเผยแพร่ละครเรื่องนี้ All right. Say I get Fatso and his boys to leave you alone. Will you publicize Arena's play then? Of course. แน่นอนอยู่แล้ว มันต้องง่าย Find อย่าง it นั้นเลย easy. ท่านไม่มีทางไปคุยกับมันดีๆหรอก เห็น I'm มีด not a กูไหม great talker anyway. ไหนอีเป็ดตัวไหนเหี้ย I dare you to say it again. อะไรวะเนี่ย The ones. มึงสินะ So, look what we got here. เอ้ยเพิ่งอะ Is it just me, or you got cat eyes? Right, he does. ไม่ Straight ใช่ cat แมว must เล่ have ร่อน fucked สิ his mum. โอ้โหเหี้ย Now, what you doing in the city of eternal fire, cat shit? สัตว์เรื่องไปยุ่งกับ Leave the puffins alone.
worms that insulted hierarch นอนเสือโคกนั่นเล่นละคร I'd sooner snuff out the ราช holy ทาน flame เรียก itself. เขาซิซิเลีย Fucking poets to come down here. Shove their fruits up their blaspheming arseholes. ไอ้สัต They ว์ play a different tune then every time they fought. เรื่องงูเขา Leave the puffins alone. Aye, we will. Alone. What the hell? Black magic. He's a fucking witch. Get him! นะฮายกูนี่เขาชอบเลยไอ้เหี้ยจัดการอ่ะจัดการด้วยไอ้สัตว์ตีกูดิไอ้เหี้ยมึงตีกูอ๋อเดี๋ยวอะไรวะ Ah, what a sight! You really showed them. 1-2 over the back, then pow right in the noggin. I'll finally be able to leave my home without hiding beneath a hood. Thank you very much. Come on, it was nothing. Oh, it was something, all right. And don't dare think we've forgotten our promise. We'll strip our voices ragged praising Arena's new play. How much will I owe you? Not a copper. ไม่มีหรอก Helped us out. ท่านชอบให้เรา Reason ไว้ why we ไม่ shouldn't มี help you. Get half of town to come to the play. Wait and see. Some quick preparations and we'll be out in the streets. Till the next. เฮ้ยเจอกัน Look for your kind beyond. ทุกคนโทรศัพท์ขึ้น7มึงให้กูเป็นโอ้โหไอ้เหี้ยแค่7%ให้ตายนะฮะทุกคนไปตอนนี้ก็ต้องไปลงละครดูดิโอเคตอนนี้ถ้ามีเวลาขายของนะดูดิโอ้ตอนนี้อยู่อีกไกลเลยอยู่ไกลจริงทุกคนทำเคยได้ก่อนแล้วค่อยไปขายของทีหลังก็ได้ Oh, ladies, gentlemen, rabble. อ๋อทำอยู่นี่ The vernacular. นี่ก็อู้สักอย่างนึง Toppler belongs in a โคเฮีย not on stage. หาว You belong in a sty, swine. Go home. Your goat's arse misses you. โอ้โหประตูเข้าไปเจอนะฮะทุกคนเจ๊มาละ Ah, there you are. Managed to hire some ushers. Wonderful. That's เยี่ยม one matter รอเนี่ย resolved. บทไปหาไปหนึ่ง Wanted to talk about the text itself. กูคงไม่ได้ไปแสดงนะ It's ไอ้เหี้ย not at all badly written. In fact, I quite like it. I was willing to relax my standards to help Dudu, but we may have something very interesting here. I've very clear ideas who to cast as the servant, the witcher, and the queen, but I'm not certain who should play the prince and princess. ใครรับบทวิเชอร์ผู้คือเจ้าหญิง Who's playing the Witcher? An amateur. It'll be It my is a first Len, time you working can with him, have- but I'm confident he'll pull it off. Newcomer to the troupe? In a sense. Oh, stop pretending you don't know. I'm talking about you. เอาไอ้เหี้ยอะไรวะใครแสดง เอ้ยลองเป็นนักแสดงดิทุกคน It's a good idea. Doubt I'll get a standing ovation, but Dudu will see me. That's the key. But you will make an effort, won't you? Learn your lines at least. I'll give it a shot, of course. เฮียเราจะได้เป็นรับบทไปเลยทุกคนนะ So, about the princess. Small part, but an important one. Any idea who could play her? Priscilla would be the obvious choice. She's young and beautiful. Yet, I do have more stage experience. ก็ดีนะ แต่ถ้าว่าตัวข้าไม่มีประสบการณ์ไม่ฟิลิปป้าด้วยอ่ะ Let's have Priscilla do it. No offense, but most people... Assign greater importance to appearance than to talent. I understand. I shall let her know. I'm certain she'll be wonderful.
So who do you see playing the Doppler Prince? I'm finding it hard to decide between two candidates. Abelard Ritzler would be the safer bet. He's been part of our troupe for ages, has flawless technique, but he doesn't exactly captivate the crowds. Who's your other option? Maxim Bollier, outstanding actor, and audiences love him, but sadly I can never be sure he'll show up sober, or that he'll show up at all. ใครวะแสดงเป็นความสามารถทุกอย่างต้องมีเราทุกอย่างต้องมีเรา Give the role to Maxim. He's had a good spell of late, so maybe he won't let us down. All right, got the cast figured out. It seems so. Prepared to plunge headlong into your career as a mama? Not bad. He can start now. มาเริ่มเลยข้าจะอ่าน Looked over the script. วันนี้ข้าอยากรู้เฉยแล้ว We can start anytime, even now. Well, we've no time to lose. Come to the stage. Zoltan, what are you doing? Stan. Pressy told me you were putting on a play. Were you playing the lead? I'm not the lead. Oh, I thought to myself, I'd sooner shave my beard than miss that. Tell me, Witcher, are you going to wear hose and a codpiece? Calm down. You must focus your mind before you go on stage. Good luck. ดีละ Ladies and gentlemen, most honorable citizens of the hallowed city of Novigrad, welcome. We have for you a tale moving and heartbreaking. Its title, The Doppler's Salvation. The players, Witcher Geralt as himself, Katerina as the queen, Leo Raib as the humble servant, appearing as the prince, the delight of audiences far and wide, Maxim Bollier. And as the princess, the lovely Trabaritz with the voice of a nightingale, Priscilla. เย้กูรอดูเลยบทที่1เอ้ย Majesty, บาทนักสารร้ายเข้ามาเข้าเฝ้า Your summons he's ต้อง answered and แบบ stands นี้เขาเย็นอยู่ Show him in. I must speak to the man. Lest that dread beast take my daughter's hand. Witcher, your task is a matter most tender. Her monster shall show a tonight's feast splendor. Stand guard, beware, kill the beast if he shows, and a grateful queen shall reward your woes. To slay beasts most foul, 'twas for this I was made. I kill as my calling, not just to get paid. นี่เว้ย He's swallowed the bait. This เขา fool ตื่นเขาว่า of ไม่ a เชื่อ witcher. เจ้านี่งี่เง่า I'll ensure the foul เขามันจะว่า bow reveals his true figure. The monster revealed, the witcher shall strike. The beast will he slay, thrust his head on a pike. Ah, my child will pity her love, this beast, but a fiend and a maid. No, this must cease. เชี่ยกูน่าจะเอาตลกอะไอ้เหี้ยกูไม่น่าเอานี้เลยไอ้เหี้ยเชี่ยเหมือนแบบคุณต้องเอามาเล่นแล้วเขาพอน่ะ fair and noble, to celebrate this day, the princess's betrothal. Alas, no monster do I see or hear. Maybe he hid in the cellar.
or a barrel of beer. เฮียสัตว์มุกเชี่ยอะไรมึงเนี่ยวิเชอร์มันก็ไม่เกี่ยวเว้ยแล้วก็ทำตามแล้วกี่ไปก็ลองฆ่าแค่คนรักของมันนะ Our love's tender fires. In stealth we'd kiss, deceitful like liars. Tonight shall it end. Be my wife. That's my plea. Our hearts' torment over, we shall love for centuries. Oh, darling, I will, I will, I will! Wait, with wine must we toast this moment joyful. If not, a foul curse shall rend your lives woeful. ดื่มนะไปนี่ไม่ใช่ไวน์แต่นี่เป็นเหล้าใส่ท่านเงินไว้ Soon all shall see my true monstrous figure. Hark, hark, 'tis no prince, but a Doppler impostor. ไอ้เฮียใส่หน้ากากคนเร็วน่าเจ้าหญิง If the maid loves him, it seems we've lost her. Behold, Witcher, the beast of which I spoke. Unleash your sword. Let fly the killing stroke. เดี๋ยวดาบจริงนะเว้ยไอ้เฮีย Stop, beast or man! 'Tis my love, my betrothed. Sheath your blades, fear a Doppler. 'Tis a thing most foolish. Changing one's shape does not make one ghoulish. Remember, 'tis not flesh a monster makes. ไม่สับปะรด A heart that is base, such as in this knave aches. Witcher, 'tis true. This wretch's foul suspicions tainted my mind with this plan so malicious. The Doppler must live. My daughter he'll wed. Beast or man, she loves him truly, without dread. 'Tis our tale's end, good folk, and its moral is this. เขาไม่ใช่สัตว์ร้าย No monster is he whose shape can shift. The Witcher is just a true Doppler's friend. กูเล่นละครไม่เก่งกูรู้ตัวไอ้เหี้ยดูตา But you, foul page, in chains you shall end. Guard! Call the guard! Remove the traitor at once! Hey, hear the princess's command? Come up here. ครับวะ Come on then, governor. Up you I go. don't- On stage. อ้าวไอ้เหี้ย Toss the traitor scum in the dungeon! นี่บอกว่าไอ้ล็อปเปอร์ป่าวะDon't be afraid. In the end, everyone will live happily ever after. เช็ดเค Doppler and princess wed the same night. The servant's heart melted. He wept at the sight. Dopplers to the stake! Burn them all! He's right. I'm mummers. Don't know the Eternal Fire's commandments? Blasphemers! Ought to teach some respect for the faith! What are you on about? Shut the fuck up and clap before I tear your new arsehole. โอ้ยเหี้ย Tear me a new one? นั่นฆ่าเหรอ We'll see about that. On your feet, boys! Give them a taste of hell in the name of the church! ไอ้สัตว์ Give us a hand, Witcher. Can't take them on our own. จะเอ๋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 ไอ้เหี้ยมาดิสัตว์มึงคุยอะไรมาดิไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ยกูไม่สนเหี้ยสักอย่างแล้วมาดิไอ้สัตว์หนึ่งมึงอ่ะไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยสุดไหนตัวไหนไอ้เหี้ยตัวนี้เหรอมันเดี๋ยวมาดิไอ้สัตว์ใช้หมัดมาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เดือดไม่เดือดก็ใช้หมัดไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์นะชาวบ้านเขากดแค้นเลยเดี๋ยวอะไรมึงมาดิวะมาไปเชี่ยเดี๋ยวเชี่ยทำเป็นเก้าอี้นี่
มาดิมาดิวะมาดิวะมึงมาดิวะไอ้เหี้ยนี่ตัวไหนอีกมาดิสัตว์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงมาไอ้มึงมาดิวะมึงมาดิวะมึงมาดิวะเดินนี่ไอ้สัตว์นี่ไอ้เหี้ยมันคุยปิ้งไก่ขโมยให้หมดเลยทุกคนเชี่ยตายดีวะน้องไก่ The second sword, is it in case the first one breaks? ขโมยของได้ปะเฮียเกี่ยวลองถ่ายโอ้โหไม่เชื่อโหลดพอดีไปกัน Get out, pal. ยังคือละครเก่งเปล่า Geralt, you recognized me. เจ้าจำข้าได้ Greetings, do you? สวัสดีดู What about that souvenir Horson left on your face? So, you know everything? Have you seen Ciri? ป่าคุยไม่เจอเลย No. Still looking for her. Geralt! เยี่ยมไปเลยเจ้าเล่นได้ดีมากครับไม่ได้หัวเราะแบบนี้นานหลายสิบปีแล้วเพื่อนๆข้า Lads won't believe it when I tell them. Explain one thing to me. How do you and Dandelion manage to displease Reuven, Horson, and the Temple Guard all at the same time? It's not as if we planned it. เจ้ารอดจากเหตุการณ์สู้ Why didn't you find Priscilla or the Mummers? Contact them. I came to a few performances, different shape each time, but I dared not show myself. Feared I'd put them at risk. Then I got word of a new mumming. Saw it as my chance to learn something, anything about Ciri and Dandelion. I know Ciri went back to Horson's to get you. How'd you manage to escape? I ran after her, wanting to keep up, but I'd have been a hindrance. She called out to me, entreated me to shapeshift and disappear. I tried to find them, Ciri and Dandelion. It was as if they turned to vapour. Fearing for my life, I shifted each day, becoming someone else. Even considered turning into Ciri to trick her pursuers, but... Slow down, Marmalade. ช้าก่อน Geralt, when did you last see Cirilla? Been a while, hasn't it? A while, yeah. For me, likewise. Must be a full-grown lass by now. Do us a wee favour. Show us Ciri for a moment. ไอ้สัตว์ Geralt? อะไรไอ้เหี้ย Transform. Change into her. ลองดูไม่อยากเห็นแปลงร่างวะมีแผนตาข้างหนึ่ง I feel strange. Both of you staring at me bug-eyed. Is that enough? Yeah. Plenty. Bad idea. Not angry, but นี่ก็ขนาดแบบ Geralt. ไม่กลัวมึงหรอก No. I feel relieved. ยังใครเขาลง And ใจ Dandelion? แต่ไรอ้อนล่ะ Were you able to find him? Witch hunters nabbed him, but there's good news too. นี่ตายแล้วนะเว้ย Menga's dead. Ugh. ช่วยนานสมควรแล้ว Good thing someone finally killed it, though another just as bad or worse would likely take its place. Wouldn't be so quick to assume. มึงสรุปเดินไปข้ามีความรู้สึกว่า Decent fellow. คนทำ What's ใหม่ he talking about? เราสามารถช่วยไรอ้อนด้วยการช่วยเหลือของเจ้า We think we can free Dandelion. Just need your help. What could I do? Take on Menga's appearance. Then go and give the order for Dandelion to be moved to Oxenford. We'll lie in ambush in a ravine en route. Spring Dandelion from the convoy when it rolls by. Wait, not so fast. How am I to be Menga? And I've no notion where Dandelion's being held. มีเว้ย
Dandelions on Temple Isle, imprisoned there. You'll need to find out exactly where. But what if they grow suspicious? Start asking questions. I'll bet my best axe no one will pester the commander of the Temple Guard. Besides, you're a Doppler and an actor and a Doppler. You got double the spark to improvise your way out of any situation. Things get spicy, you'll just nip round the corner and transform into a buxom wench, a jackdaw, or whatever else strikes your fancy. Of course, it's that simple. มันคงง่ายสินะขอบใจจริงยังไม่มีใครรู้ว่า No one knows Menga's dead. No need to worry about being exposed. No one say ไม่มีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ใครท Did หาร this รา have ไม่บด anything to do ไฟ with ไหม้ the เหรอ fire at the witch hunter's barrack? เฮีย We were in the area. I sorely regret not seeing that. เจ้าจะไม่เป็นอะไร Listen, you'll manage. Everybody believes Menga's missing. You can make up any story you want. My lads and me will lie in ambush in the ravine. Geralt will then join us and we'll await word from you. But how am I to contact you as Menga? Send word that the convoy's left. You'll need to figure that out. Come on, Guile's your middle name. So, we all clear? Dudu, get your ass to Temple Isle. ใช่ตู่เจ้าไปที่ Assemble my crew. And we'll be waiting for you, Geralt. Yeah, see you in the ravine. Whoa, wait! Hold on! What happens after? I hope you don't expect me to continue as Menga, live like Chappelle, burning the occasional heretic to keep up appearances? No, once it's over, we expect to see you at the Rosemarian Time, where we'll all meet. To get pissed like wild badgers. So, settled? Let's get to work. Not bad. Not bad ไม่เลว at ไม่ all เลว for สำหรับ your ครั้ง first แรกของ time เจ้า out. Just a few minor trip-ups. The performance in general, what did you think? I doubt the audience ไม่ understood คิด it ว่า all, คนดูจะ but เข้าใจในเรื่องทั้งหมด that's นะ to be แต่ก็เป็น expected. I'm just pleased the Puffins got the word out. That was quite the แต่ crowd. คนดูเยอะเพียง Such a ทีเดียว shame Maxim went on มิ stage สเตอร์แม็กซิมัม inebriated ขึ้นไป after เป็น all. ญี่ปุ่น Some of the crowd demanded refunds. Here you are. Your fee. ทำเงิน I เจ้า must ไป admit your style of mumming, well, it's quite minimalist. Did you study anywhere? At Kaer Morhen. แค่ว่า Minimum การแสดง expression รู้สึก means น้อย maximum สุดเขาจะ effect. Thanks for the coin. Take care now. โอเคเดี๋ยวพบสแตนแล้วไปรอดโจมตีครับทุกคน On your way? Truth is, we're already dependent on the Templar. อันนี้ดินี่สิโอ้โหสัตว์เอ้ยโอ้โหเฮียมึงจะอีเป็ดเอ้ยมองนะเปิดแบบหาช่างตีดาบด่วนเดี๋ยวนี้เลยมึงรีบไปขายของเดี๋ยวนี้เชื่อกูเดี๋ยวพบสแตนเราไปพบสแตนครับทุกคนเดี๋ยวนี้เขาไปขายของพวกนี้ก่อนโอเคสัตว์ช่างตีดาบขอให้ไม่นอนโอเคสวยช่างตีดาบมึงตื่นทุกที่ทุกเวลาช่างตีดาบเลย Greetings, Geralt. ขอดูหน่อยมีอะไรขายบ้าง What do you have on offer? ขายทิ้งเนี่ยขายทิ้ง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 เชงขายทิ้งขายทิ้งเชงเชงสร้างของซ่อมแซมซ่อมเดียวแล้วกัน E โอเคซ่อมเนี่ย E โอเคซ่อมกรอบเบาหัวทนทานไม่ใช่ได้อยู่นี่ไม่มีปัญหาไปลาก่อนแล้วกัน So long. เจอกันดูดิทุกคนตอนนี้ดาบเราเป็นยังไงบ้างเริ่มของโซแตนนี่โซแตน
นี่ยัง100%โอเคสวยรอยน้ำยานี่โอเคเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปแล้วโอเคสวยนี่ก็ของไปเก็บก่อนได้ปะเปิดแมปดิไม่กันเองเดี๋ยวเรารีบไปแล้วให้ทุกคนไปกัน lollygagging. Fucking hay-hors. จากที่ทวิสต์ไปแล้วก็โอ้ทวิสต์ยังไม่ตายห่าแล้วแค่ไปด้านนอกเฉยทวิสต์ยังไม่ตายนะอย่าลืมไอ้เหี้ยเก็บโอเคเรียบร้อยครับทุกคนนี่ครับเก็บของเก็บไปเลยแล้วกันเก็บไปโอเคเจ๋งเก็บไปให้หมดอันเนี้ยเก็บสวยชัดว่าเจ๋งเดี๋ยวพาทุกคนไปดูดิอันนี้คือเดี๋ยวไปตรงนี้เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขายของกันไปขายของนะทุกคนขายก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวดิมีจุดบ้าไปแถวนี้เปล่าอันนี้ก่อนไป Arms for the poor. Sick. She casts no spells. On my honor. An elf's honor worth less than a man. เกิดอะไรขึ้นอ่ะ You seek someone, stranger? It's chamomile. Goatweed. Yes. She brewed teas for stomach pain. ไอ้หาอยู่ข้างใน So she did, mate. นี่กูอยากดูพวกมึงเขียนกันนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็ไปหานี่ไงร้านนี้แหละจัดพี่ก่อนพ่อมึงสิอีดอกเจ๊เอ้าคนขายของหายไปไหนวะ More than we pay our staff, that's Indeed. What's They do honest labour, not wiggle their asses in others' faces. คนขายของหายไปไหนวะ any more, her tits will pop out of her dress. Does she know this? สัตว์สมัยนี้ก็มีนี่อ่ะเหี้ยแล้วที่ That one they pay, don't โอ้ยเหี้ยไปมีอยู่แล้วขายของ Getting old. Something unusual. Geralt, แล้วมันสิไม่ต้องอายหรอก Come now, darling, don't be shy. มีคนจะขายนะโทษที but I'm here to... Speak softly. I know very well why you're here. They await. This way, please. ขอท่านอยู่ได้ประมาณนี้อ้าว This way. Upstairs. Boy, then he can get his wife out the dungeon.
Witcher Geralt to you. Lads from the guard already on that butcher's trail. อันนี้เควสเทียอะไรเนี่ยก็มีเหลือง Could it be that all roads lead to the passive floor? Actually, I'd just like to buy something. กูขายให้อ่ะกูโอเคกูขายให้นี่อันนี้คืออะไรพี่เท่าขายเดี๋ยวอันนี้กูขายให้มันกันเอาเข้าไปกูขายให้กูขายให้ขยะไอ้เหี้ยรวยชิบหายเลยเนี่ยโอเคนี่เดี๋ยวโอ้โหเนี่ยเชี่ยบริษัท48โอ้โหนี่ไม่ต้องขายเดี๋ยวกดเพลินนะไม่ต้องกดเพลินแน่สัตว์หาเรื่องอีกมึงก็หาเรื่องแน่ปั๊บพีกูขายให้อันนี้กูขายให้เหมือนกันขายให้น้ำหอมแต่ไม่ขายให้ดีกว่าโอเคขายให้ทุกคนไปก่อนแล้วกัน Take care now. เดี๋ยวพาทุกคนอย่างแรกเลยไปสแตนด์อัพทุกคนหาสแตนนะฮะทุกคนป้าซาเวเราไม่ใช้ฟาสต์ไทเวอร์ฮะทุกคน Looking for something unusual? กูไม่ looking for เป็นครับนี่ไปเราไปไหนนะโอเคตรงนี้ใช่ปะกูวาร์ปเลยด้วยกันนะวาร์ปละปุ๊บมาถึงเกมโอเคครับไปหาสแตนนะทุกคนโอ้โหลงเตรียมทุกคนผมคิดถึงอารมณ์แบบเนี่ยอารมณ์หมู่บ้านนี้มากกว่าไม่ค่อยชอบในเมืองเป็นอะไรไม่รู้อะแบบชื่ออะไรเข้าสิงไม่รู้อะเกม5เลยครับทุกคนปะดูดิเควสชื่ออะไรโอเคทุกอย่างพร้อมโอเคตายแน่เป็ดเลยช่วยของโอเคยังไม่เกินลิมิตด้วยทุกคนยังไม่เกินถ้าเกิน80ต้องรีบเอาของไปขายไปกัน You see in the dark, and you're sturdy. กูไม่รู้ทั้งสิ้นไปกันเก็บผ้ามึงเลยเร็ว Seems everything's ready. ทุกอย่างจะพร้อมแล้วใช่ทันทีเราจะปิดถนนบุกเข้าไปโจมตีพวกมัน And you know, I think it's a great plan all round, and I'm always glad to help. And it's not like I'm not eager to crack some holy of the Hellbugger skulls, but seeing as we've got a Doppler, wouldn't it have been easier to have release Dandelion and be done with? ยังไม่ได้นั่นน่ะจะให้ผู้สงสัยนะเว้ย Too suspicious. Think about it. Menga disappears, then shows up with a scar on his face to release Dandelion. I suppose you're right. Priscilla, what are you doing? สระมึงหันมาที่นี่ Some child brought a note มีเด็กคนหนึ่งเอาจดหมายมาจาก The convoy will leave at ส่งมา dawn. เคลื่อนย้ายนักโทษ May อ I อก stay with you? รุ่งเช้า I can't stand it.
เข้าไปเท่านี้ไหมข้าทนกังวลเรื่องเดเลออนไม่ไหว Never fear, my dear. ไม่กลัว You'll เล get ย your warbler back. Just hope he's got his... Damn it. Gotta watch the rhymes in the presence of a lady. Go back to town. Please, I shan't be any trouble. Oh, come on, Geralt. Leave it go. Let her stay. Look at her. Oh, weepy-eyed. Like my mutsy when his guts knotted up. เกะก็ได้เจ้าอยู่ที่นี่ก็ได้ Fine, she can stay. On one condition. I know, as soon as the fighting starts, I'm to stand at a distance. Not much happening just yet. And there may be some time before it does. Well, how about a game of Gwent? ไม่เอากูไม่เอา Don't really feel like it. You two play. All right. You know the basics, that's clear. Now we can play for real. They're coming! They're coming now! Priscilla, stay here. เชฟล่าเดเลออนกูมาช่วยมึงแล้วเฮียคนปรับเสนียดเลยข้าวไอ้เฮียปรับอาฮาคุณใหญ่พร้อมแล้วมึงตายแน่เป็ดไอ้สัตว์ Dandelion. เนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยเป็ดเลยไม่ใช่ตอนนี้เว้ยต้องรีบเอานั้นก่อนเนี่ยคุณนี่ไอ้สัตว์ตายซะเป็ดอีกตัวหนึ่งมายุ่งคุยอะไรออกไปไกลซะนี่ยุ่งไม่ใช่พอดข้ามนี่เหี้ยโง่สิ้นดีโอ้ยเหี้ยไอ้เป็ดตัวไหนยิงกูเนี่ยนะพ่นไฟอีกทีนี่ไอ้เหี้ยฮะรอให้ทุกคนพ่นไฟนี่ด้านหลังเวลข้ามครับอีห่านี่ตาซะอีโง่ยังมีเปรตตัวนั้นทุกคนเอาลมพ่อไงไอ้เงี้ยเลยอ้นกูกลับคืนมากูต้องแกะรอยตามมันไม่ใช่เหรอตายซะไอ้เป็ดฟาร์มของก่อนนะทุกคนมาถึงเกมอะWitcher. เชื่อไดเรออนเคยมันถึงสวยไม่เก็บของโอเคเก็บของโอเคเก็บให้หมดแล้วไปกันเก็บ5โรชไม่ใช่ Move it. เชื่อเซนแก่แล้วฮะทุกคน Rode through here. Shit, lost him. Gotta look for tracks. โอเคไปตามแรงงานทุกคนเดเรออนเลยเดเรออนกูต้องสู้กับตัวเฮียสักตัวแน่นอน
จะอยู่ได้ไม่ไกลนะนี่ไงรางแดงเนี่ยนี่ไงตามรอยไปโอ้ยเฮียพ่อมึงอะโอ้โหนี่ดาวเทอร์สีดำเชี่ยล่างอะไรเนี่ยไม่ตายหรอวะนี่ไอ้เฮียดาวเทอร์ล่างคนอะไรวะดาวเทอร์ล่างคนอะไรดาวเทอร์ล่างอะไรไม่รู้จักโทษทีไอ้เฮียกูไม่เก่งลุกตัวโง่มึงตีกูมาตีกูดิสัตว์ตีกูดิไอ้เฮียกูน้องกูเลยเราว่ามึงไอ้สัตว์เวเนี่ยของหรือว่าต้องสู้กับตัวพวกดาวเนอร์อีกแน่นอนครับทุกคนสัตว์ตีกูดิไอ้เฮียตีก็ตีเวเนี่ย Prints are deep. Horse was carrying a heavy load. กูม้ามันเดินไม่ไกลหรอกมั้งกูว่าให้ทุกคนไปกันนั่นไงน่าจะอยู่ในบ้านนะผมว่าไปตามรังผึ้งขโมยต่อถ้าจะขโมยรังผึ้งไม่ใช่ตอนนี้นุ้ยคนไปต่อไปตามรอยนะครับทุกคนไปCrumpled sheet. เสร็จแล้วก็เขียนว่าดอกไม้ของข้า The day my bloom, when you recall this heart you rent through cruel denial, words of doom. Must have broken his heart to part with that little ditty. อะไรแดดดี้เหรอM5เลยกูสัตว์แกเราตามขนาดนี้แล้วไปทุกคนไปกัน Hoof prints. สัตว์เอ้ยนี่ออกว่าพวกมันจะไม่ใช่พวกทหารพวกนั้นนะใครดูวะ Anyone ride through here? 2 men, one slung over the saddle like a sack. Oh, aye, something. โอ้ยจะมีเลี้ยวซ้ายอยากตรงไปน่ะ Turned left there. But where a wench you were carrying, swear it on me head, squealing and wailing. เฮียผู้หญิงนั่นเหรอผู้หญิงเนี่ยเหรอไปกันเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปคนไหนของให้ถามดิ Greetings. สวัสดีเอาของดูหน่อย Wouldn't mind a look at your stock. ขายของนี่ไม่ค่อยหรอกเฮ้ยเฮียอะไรเงี้ยอ๋อไม่เอาดีกว่าไปกันนะทุกคนลาก่อนแล้วกัน Farewell. ของกันต้องขายในเมืองไว้ทุกคนหนูรู้ว่าในเมืองไม่ขายของแพงชิบหายเลยปาซาเวนะเอ้าไอ้เหี้ยโรชไปโรชว่าคุณต้องพึ่งนั่นแหละเพื่อแกะรอยนี่ไงนี่กูมีด้วยเหรอ Sounds familiar. คุ้น Nuit de Beauclair. Dandelion uses it by the bucket. Trail should be clear. อ้าวอีกโอ้โหเฮียนี่กูโดนนี่กูมึนไอ้เหี้ยสัตว์เอ้ยกูมึนเองไอ้เหี้ยกูต้องกลับไปอีกทำไมอ่ะอะไรเนี่ย
มีอะไรกัน So buckwheat and millet, they said. It'll pay off, they said. What? นี่กูทำให้อะไรฮะก็งี้แหละไปยังไม่เสียเวลาเลยทุกคนไปกันตามกินนะทุกคนกินมาจากไหนวะเฮ้ยตรงนี้แดดเลออนมีแต่ตายนุ้ย Chop his legs off at the knees. Didn't even know what he was after. Think someone let something slip. If Big Willie got Sit there. There, I said, and shut it. All right. Hold it shut. All right. But what then? How long do you think you can keep me in this house? Suck, don't worry about me. What is it? You tell me. One of them hunters. เขาไปสิมีนักล่าบุกเข้ามาจะทำเราไล่เราออกมา We could so much as fart เราได้แค่ตดประตูเท่านั้น There another man with him, tall, dark-haired. Aye, jabbering the whole time. Dandelion. So Hunter's barricaded himself inside. There another way in. Truth be told, there is. นี่ก็มีนะตกลงอยากให้ข้าไล่ทางอื่นวันที่ไหนล่ะ Where's this other way in? Aren't you curious? It's an ordinary tunnel, back way out in case of trouble. We don't let strangers in there. Show it to them even. And there's... Shut it. Want to get rid of this hunter or not? Honest? จริงก็อยาก She นะ all gone. ไล่พ้นด้วยซ้ำแต่เจ้านั้นเป็นแค่คนเริ่มก่อนช่างเถอะคนใจนี่ไปเปิดประตูไปทางอุโมงค์ไม่คุยคนใจบ้านไว้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่คุยไปทางคุณใจเฮ้ยเหี้ยโคตรเจ๋งเลยไปทุกคนโอ้ยเชื่อหาย Not like I really have a choice. สัตว์กูเล่นกด F5 ยัดแค่กูลืมไปว่ะมันไม่เหมือนเกมอื่นเว้ยมันต้องกด E เพื่อลงบันไดกูลืมกด E ให้ทุกคนเพื่อก้าวหน้าขึ้นมีสีเหลืองมีเหลืองเฮียกูยังชอบจริงเลยตัวนี้ประตูนี้เปิดขึ้นมากดใช้โอเค And how can I be sure that you won't try anything? I'll go with you. Not like I really have a choice now, do I? And there'll be no trickery ส along วย the way. F5 กู Like เล a bring ย your neck like a flat end, you realize? สีใช่ปะขโมยของก่อน Yes, but I also realize you won't. My corpse is worth nothing to you, whereas alive, like I said, 100 gold ingots. 100 gold ingots. No more, no less. Or I'm not Julian Alfred Viscount de Lettenhove. นี่คือกูต้องขึ้นไปให้ได้ Everybody calls you Dandelion. That, my friend, is what we call an assumed. อ๋อเนี่ย Can't expect me to reveal my. Yo, what's up, papa? You're taking a wise choice. Very wise. Might not be more than a sergeant today, but tomorrow. Quiet. Shit. No. You see, me and Dags, we don't. เฮ้ยคุยมึงอะไรมึงไอ้สัตว์มึงกูให้มึงตีกูแล้วตีกูดิมึงตีกูไอ้เหี้ยมาแรกเดี่ยวกูมาไอ้สัตว์เวนเสียเวลามึงจริงกูยังไม่ปล่อยมึงกูจะเอาของก่อนเรียบร้อยโอเคไปพาแล้วกันแดดเลออนGeralt, mustn't you ruin everything? I had him just where I wanted him. It is good to see you, friend. Been a while since you were last in Novigrad.
Come on, we'll talk outside. เย้ Priscilla เซล่าเจ้ามาทำไมที่นี่ You all right? เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นโหงแทบบ้า Dandelion, you เป็นเลี้ยงตัวไอ้ตัวแสบ Got this แล้ว last เข้า to ใจ thank for his release สาวคน after นี้ this. รู้ไหมเนี่ย Chivied and chivied. Shame What you the hell? arrived too late to see us That's it, hoodwink that hunter. I had a plan all set, but then Geralt. Dandelion, I need to Dandelion ask is you okay. something. It's important, so focus. Where's Ciri? Ciri? I thought, seeing how you're here, you haven't seen her? Well, I don't know where she is. I know you tried to help her. Gotta say, I'm having trouble understanding why you went to Horson Jr. of all people. No one else came to mind. Maybe given more time, I'd have done things differently, but Ciri said the Wild Hunt was on her tail. Horson seemed pretty harmless by comparison. Something went wrong. So you've heard everything. I hope you're not mad. You can't be. My plan was perfect. Until we put it in motion. How was I supposed to know Manga was after Dudu? Heard enough about your plan. Need to know what happened to Ciri now. When did you last see her? We were on Temple Isle, running from Horson's อยากลูกน้องของไอ้วุ้นเส้นเพื่อสำเร็จบะหมี่เหลืองสัตว์บิชเวลคัมสู่บิชคอนทองครับไอ้น้องนี่เวลคัมสู่บิชคอนทองครับบิชคอนทอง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 ครับเวลดีต้อนรับนะครับบิชคอนทองบิชคอนทองบิชคอนทองนะครับไปนี่เราสู่บิชคอนทองนะครับบิชคอนทองบิชคอนทองนะบิชคอนทองบิชคอนทองดูไปไม่ใช่วิเชอร์ไปขี่ม้านี่ม้าขาวไปดิเฮียม้าเวนกระโดดไอ้ม้ามึงกระโดดไม่ได้เหรอไอ้เฮียควายอายเสือกแตะเสือกดาเมจเขาแรงไอ้เชี่ยดาเมจเขาแรงเชี่ยทุกคนเชี่ยดาเมจแรงจัดอะใครจะไปรู้ว่าดาเมจแรงขนาดนี้วะดาเมจเขาแรงทุกคนดาเมจเขาแรงนะทุกคนดาเมจโอ้โหไอ้เชี่ยโอ้ยเฮียกูเจ็บแทนเลยอ๋อเฮียยังรู้มาด้วยเหรอเชี่ยดาเมจมึงแรงวะดาเมจเขาแรงหายGrab the bitch! Grab her! กูต้องหนีใช่ไหมกูต้องหนีใช่ไหมตอนนี้ไปหนีไอ้เหี้ยมีเสียเวลาทุกคนไปขึ้นม้าขี่ม้าไปฟันไปดิอย่าไปกลัวมีมีดอยู่โอ้ยเชี่ยรู้ละ Leave your horse. We have to. We're almost there. เชี่ยรถเร็วเว้ยหลบไปก่อนระวังด้วยตอนนี้ก็โอ้ในเป็ดตัวไหนมึงใช่ปะไอ้สัตว์ไปโอ้โหมึงเอาเลย
ยามกาดพ่อเลยกาดพ่อแต่ตัวนี้ไอสัตว์ได้แล้วไปเลยมึงกาดพ่อหนึ่งตัวเฮียโคตรโคมไอสัตว์เลยโอ้เฮียซิริเย็ดเคโอ้ซิริกูเว้ยอย่ายิงมันไอ้เหี้ยคิดอะไรย้อนSiri เอาซิริหายไปไหนวะซิริไดเรยอน Damn it Arrest that man จริงห้านั่นจริงคิดไดเรยอนมันไม่ดิซิริวะไดเรยอนตั้งแต่ One minute we were pulling off the heist of the century, the next แต่กูไม่น่าใช่ไอ้ที่นี่คิดตอนไหนไอ้เหี้ย a pack of hunters on our tail. Yeah, a splendid story. But I think I've had my fill of this boast. ขโมยท่านจนเอียงแล้วไปเถอะสแตนเราต้องไปเกลี้ยกล่อมให้คนแค่เชื่อว่านี่พวกเขาไม่เห็นอะไร Gave me enough material for a volume of ballads, and this one will sell like hotcakes. ไม่มีใครอ่านเรื่องแบบนี้หรอกเจ้าสนใจแค่เรื่องนั้นเหรอแล้วซิริล่ะข้าได้เขียนบทละครและบทเลยเรื่องนี้ต้องไปดังแต่เนี่ยมีใครอ่านหรอกเฮีย Nobody's gonna read that drivel. Sheesh. What crawled into your britches and bit you? I'm just worried. About who? Siri? Have a little faith, Geralt. You have any idea how she fights? The girl can take care of herself, believe me. Anyway, she's got to come back for that little box. The trinket that started it all. Mean this? You get it from Horson? ว่าจะอาวุธเส้นเหรอโอ้ซิริทองดีใจมากแน่อาวุธเส้นอาวุธเส้นตายไปแล้วกูฆ่ามันเองอาวุธเส้นตายไปแล้วมันกูฆ่ามันเองอาวุธเส้นตายแล้ว Horson's dead. Ooh. Guess you're no stranger to fury either. Well, I can't say I regret the man's abrupt passing. Deserved it as much as he deserved that awkward nickname. What about our old friend Siggy Reuven? Been to see him yet? He's fine. Oh, that's too bad. Because there's a good chance he's furious with me. Siri ever tell you what this is? And Horson, why'd she go to him with it? She went to Horson because I took her there. Could have guessed that was your idea. No, เขาคิดของเจ้ากล่องเวทมนต์ของนางเสียแล้ววุ้นเส้นก็รู้จักนางเวทที่ซ่อมมันได้ดูข้ามแล้วไง She needed help deciphering a curse. It's incantation. แล้วซิริมันต้องสนใจคำสาปนี้ What was Ciri's interest in this curse? Did she want to cast it or lift it? Did she tell you? She wasn't all that willing to talk about it. I didn't want to pry. The one time when it might have been useful. But I'm almost positive she meant to lift it. Off who? What? Or was it about her directly? No. I don't think so. I mean, she didn't look cursed. But boy, was she in a hurry. Know any more about the curse? Something specific, a detail, anything? Well, I know the words. You're kidding. No, they were Elven. Ciri was constantly repeating them to herself. Probably not to forget. Went like this. Vafile Elaine, Kiadmil Foli. Gladiv Dorn Ep Tenaid, Bundro Isne Iakas. Doesn't mean a thing to me. Even less to me. ใครก็ไม่รู้หรอกเดลิออนนี่เดลิออนซิริพูดอะไรไหม Damn it, that's just not enough. Ciri say anything else? Didn't say much at all, to be honest. ถ้าไม่พูดเลย she's no longer that little girl who ran around Kaer Morhen. Sure, she's still impulsive, alive, but she's also stubborn and sulky. Apple didn't fall far from the tree, let me tell you. Right. She slipped away again. I was so close. She came here from Velen,
Somebody there helped her apparently. Maybe she went back. Doubt it. Talk to the Baron there. He's the one who helped Ciri. Said she rode off to Novigrad to look for Yen and me. And Yen's in Skellige, looking into traces she thinks Ciri left behind there. So, Skellige? Skellige. You two have chatted enough. Now it's my turn to talk to Danny. Oh, it's that. I'll gladly have a go at him when you're done. Let's get back to the Rosemary in time. Well, I've certainly had my share of excitement for one day. A juicy roast in a soft bed with fluffy pillows. I think that's the least I'm owed. We haven't seen each other, talked in ages. Consider dropping by if you're in the area. I'm sure to be by sometime soon. I'll hold you to that, Geralt. See you soon. And thanks again for today. ก็เจ๋งอยู่สัตว์คู่เชนิกะเฮ้ยเชี่ยมันอยู่เนี่ยด้วยความยินดีตอนนี้คุณสามารถเริ่มต้นผจญภัยด้วย Blood and Wine เรื่องราวสิ่งที่เพียงตาสักอย่างหนึ่งโอเคเกม5เลยฮะโอ้โห1,000เลยเหรอในเรียนถูกอัปเดตแล้วเคยใหม่ลงละครเคยใหม่พูดตอนนี้เรื่องบุคคลเราเลยตอบแทนเคยคิดว่าจะมอบของขวัญให้กับเจ้า So we got this wee gift for you. Portrait of the Hierarch. Nice. It's nothing really. Got oodles of them. Just if you wouldn't mind not mentioning where you got it. All right. All right. Farewell. โอเคเดี๋ยวอ่านดิเอาว่า EFC กับอ๋อเฮ้ยทุกคนมันมีถ้ำเว้ยทำอะไรวะอ้าวไอ้เหี้ยอีดอกเอ้ยอีดอกโอเคเราได้ราคางานมันทุกคนไหนเควสดูเควสสิโอ้ยไข่มุกสีดำนะทุกคนเดี๋ยวอันนี้ก็ดูดิตอนนี้ตัวเราโอ้โหตอนนี้ไปขายของอยู่แล้วเกินเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนอันนี้ละมาทุกคนเป็นพาไม่ได้เหรอทุกเกมโอเคป่ะ From now on, careful you scabrous. This is no Have mercy! Me? A witch? เดี๋ยวนั่นเลยเดินไปตรงใช่ป่ะเดี๋ยวเอาไปเชื่อกูมึงเชื่อกูนะเกลียวมึงเชื่อกูมึงฟังคำกูไว้โอเคตรงนี้นะทุกคน What's up ปาซาเว What's up เฮตาลีออกไปดูหน่อยมีอะไรขายบ้าง What do you have on offer? ขายเหมือนเดิมขายดิเฮ้ยโอเคเจ๋งมากงั้นทุกคนลาก่อน So long.
จะเกมพ่อมึงสิดอกเดี๋ยวทีนี้ก็เราไปดูนี่มันมีอะไรสักอย่างเพิ่งนะเปิดหน่อยดินี่ทางตรงดีทุกคนเชียร์ซ่องอ้าวโอเคมายินดีต้อนรับนะครับป้าซาเวเชี่ยเสียงเข้าอีกสัตว์กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้10 โมงครึ่งไปหาเจ๊คนนั้นกันนะทราบ Could it be that all roads lead to the passive floor? ซื้อของหน่อย Actually, I'd just like to buy something. นี่ไงโอ้โห109เลยเหรอเทเวนมนขายนะโอเคฮะทุกคนแตงโมกล้วยไปแล้วก่อน Take care now. Take care now เดี๋ยวตอนหน้ามันให้เรามาทางนี้ใช่ปะก็เราไปทางนี้ก็เราไปทางนี้Geralt, you're here. Good. Might have chosen a more secluded spot to plot an อ้าวไอ้เหี้ย assassination. ขึ้นมาเจอชิ้นนี้เฉยเลย It's on everyone's mind. Many'd like to do it so there's nothing to fear. Besides, this venue's got a tradition in this domain. Might even consider it fabled. Folker planned her revolt here. By extension, King Brydank's murder too. Comparing yourself to Folka? Far as I can recall, no one in Redania's annals has a bloodier reputation. Her rebellion changed the course of history. That's what we have in common. In terms of blood, we aim only to shed Radovid's. I'm pleased you're willing to play a part. Must admit, I wasn't certain you'd show. ข้าไม่ได้ตัดสินใจช่วยเหลือไหมเขาเรื่องกันเถอะไอ้เหี้ย Got your invitation. Decided to come. That's simple. Let's get down to business. I believe you know my associate. Roach, you here? อ๋อโรชมานี่เหรอ Retired intelligence operatives. We have a club. เป็นขับหออดีต Defended a king once. Ready to assassinate another now? Not proud of it, yet. I considered all the options and found none better. Radovid's proven many times he only ever forwards his own interests. When Kedwin asked for help, he invaded. When I begged him to support Vizima's defense, he showed me the door. The war nears its end. We've come to a decisive phase. We must act quickly. I've no illusions. Only a dead Radovid means a free Temeria. ต้องการกับข้า How's that work? Seems to me Radovid is Temeria's ally. Only as long as my guerrillas do what pleases him, support his troops. Once he wins the war, he won't acknowledge the previous borders, nor wish to restore them. อ้าวจริงเหรอ He dreams of a northern empire. As long as he lives, Temeria will never be free. But we didn't bring you here to bore you with politics. Radovid's a threat to Triss and Yennefer. Remember that.
That ought to interest you most. All right. What do you want from me? One of our co-conspirators ventured out to meet an friend. Yet the plan's success hinges on what he's learned. We've got to find him. You're the best tracker around. Tracker, huh? Anything else you can tell me? Where this associate was last seen, for instance? He's travelling as a journeyman, itinerant cobbler, that's his cover. He was first to venture across the Pontar, most probably did so via the Redanian checkpoint, with a man there who should know more, calls himself Gregor. Fine, I'll talk to Gregor. Thank you. And try not to draw too much attention. If you can, ถ้าทำได้นะ remember, อย่าลืมอนาคตของเราขึ้นอยู่กับความสำเร็จภารกิจนี้อนาคตของเทอร์มาเรียอยู่กับดินแดนตอนเหนือ I know. I'll try not to fuck it up. See ya. We're counting on you, Geralt. Anyone see you come in? No one apart from Madame Serenity and your lackey. Off the street, I mean. No. Nerves getting the better of you. I'm not nervous. ไว้ตลับสวยเกี๊ยวขนมปังสวยน้ำเปล่าสวยน้ำไปสวยน้ำเปล่าสวยไอ้เหี้ยเจ๋งดับไฟให้แล้วกันขโมยของเก็บโอเคน้ำหอม Nice to chat and all, Geralt, but don't you have a job to do? กูมีแต่ให้กูขโมยของมึงนั่งจัมโบ้เนี่ยทำด้วยตัวเองสิอ่านดิอ๋อน้ำเปล่าขนมปังอีกขนมน้ำเปล่างามแอปเปิ้ลน้ำผึ้งสวยน้ำบัวสวยโอ้โหน้ำหอมถ้วยสวยใบตลับสวยอีเหี้ยนี่คืออะไรโอเค I expect model behavior, scamp. Annoy me. ขโมยของไอ้ทันดิไอ้ทันนั้นเจ๊มีคนจะขายให้เจ๊ Could it be that all roads กูติดกะหรี่เนี่ยกูติดกะหรี่มาซื้ออะไรหน่อยไหม Actually, I'd just like to buy something. ขายไปกุหลาบกูไม่ขายแน่นอนนี่อ่ะลาก่อนแล้วกัน Take care now. โอ้ยกดเลยเนี่ยไปหารถชื่อแคมป์ครับทุกคนไปหาทุกคนไปหาโค้ชไม่รู้ไอ้เหี้ยกูอ่านออกเสียงไม่ถูกอ่ะช่างแม่งเถอะนี่ไงไป M5 ทุกคนอย่างแรก Now, witches, they can't pass the clock. ชื่อหนังหัวพ่อมึงเหรอ Bloody easy. We'll pay for the free อ๋อไอ้เหี้ยไปพิธี Damn the blackers. โอ้ยหาหน้าขโมยจริงแต่ละอย่างโอเครถอยู่นี่ไป Geralt of กำลังรีวิวตัว Safe จริง and sound. ซะด้วย
มีว่าเจ้ามีปัญหา Mentioned you have a problem. It's Vess. She took a couple of lads across the river. She plans to hit the Black Ones at Mulberdale. So, sounds about like what guerrilla fighters do. Yes, when they're ordered to. Whereas I forbade her from leaving camp. Indefinitely. All right, so you've got a problem. Insubordination. What am I supposed to do about it? I doubt Vess has entered the village. More likely she and the boys lie in wait in the woods nearby. We must find her before she attacks and stop her. Oh, hey. You're a good tracker. Help me. Count me in. Thanks, Geralt. I'll owe you a favor. Meet me in Velen beneath the Hangman's tree. It's just a short jaunt from there to Mulberydale. Beware of the other side of the river. One false move, and you could be royally fucked. You've been here, you've been there. You've trouble. อันนี้ต้องไปนะเอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวพาเย้เท่เกม It's the village below. คือหมู่บ้านตรงไปอีกมีพวกยึดการเต็มหมดพวกมันก็ They're preparing to execute folk. No sign of Vess. She may be impetuous, but she's not stupid. She's waiting for her moment. Probably attack after dusk. Shh. What now? A trio, lightly equipped, sneaking closer. Over there, near the... Death to the Black Ones! Help me! Looks like we're too late. เชี่ยทุเรศว่ะทุกคนทุเรศว่ะทุเรศว่ะไปเวสไอเวสไปช่วยเวสไอเวสเวสอยู่ไหนเวสอยู่ไหนเวสอยู่ไหนเวสกูมาช่วยมึงนะไอเวสเวสกูมาช่วยมึงนะนี่ไอเหี้ยหนามนิ้วขาดสัตว์ตีกูมาไอสัตว์กูไม่มาตาเว้ยไอเหี้ยมึงตีกูดิไอสัตว์มึงตีกูไอเหี้ยไอโคยไอที่นี่จะกูเช่นเดียวโอ้เดี๋ยวนี่กูดูเหี้ยอะไรตะกี้เนี่ยก็ว่ามันกูอยู่นี่เงาะนี่ไอเชี่ยนี่เหมือนว่ามันจะล็อกเราไปเลยทุกคนต้องฟันจากด้านหลังไปตัวนี้ตายเหี้ย God damn it, Vess! Have you gone completely mental? You ignore my orders, go off on a suicide mission, and instead of donning a breastplate, you dash into battle, shirt open, navel and whatnot exposed. You're not my father, Roach. You've no right to tell me what to wear. But I am your commander, and you will obey me. Guerrilla warfare. Warfare! It involves armies, for fuck's sake! I could not abandon them. They helped us. It's a soldier's job to kill, Vess, not save, not rescue. If that is not to your liking, join the Sisters of Melitele, study to be a healer. Fucking hell. Give me your weapon. You'll get it back when you wise up. You wise up. Move out! ชะนี่โอ้สนใจนะพ่อกลับไปด้วยเหลือคน One left. You took my weapon, Roach. So I must manage with my bare hands. ไอ้เหี้ย Leave him alone. There are corpses enough here. What? You heard me. I did, and I can't believe it. He came here to murder civilians. He's seen us. Will you have him return to his camp and report?
Emir knows we can kill his men. Let him learn that we can also show mercy. สโลชข้าไม่อยากทำไมที่ตามมาข้าเห็นด้วยกับเจ้ามันจะมีปัญหาตามมาจริงเหรอข้าเป็นคนท่านหนึ่งบ้านข้าเป็นหนึ่งหมู่บ้านด้วยข้าเห็นด้วยกับเจ้าน่าจะเชี่ยกูไม่น่ากดคนเหลือแค่1 คนน่าจะเป็นนักโทษดีกว่าข้าเห็นด้วยกับเจ้าปล่อยเป็นแม่งไงปล่อยแม่งแล้วกัน Roach is right. Besides killing a defenseless... What is it with you, Roach? Did the Witcher take your stones? They're sadists. He's the occupier. I will explain later. You, Nilfgaardian, piss off. Morentai, Nes Dirmad Ava. Go, before I change my mind. We should go before a patrol comes along. Thank you, Geralt. Ever need any help, you know where to find me. โอ้โหสัตว์เคยสเลปตาต่อตาหมายว่าไหนเจ๊ไอ้สัตว์ไปโอเคมีอะไรน่าโอ้ยว้าวอะไรเยอะเนี่ยF5ทุกคนเกมต่อนี่หรอทั้งนั้นดูจริงถึงกระไรของลิเวียในนามของไอแอนนาเราสามารถเดินทางทับหมู่บ้านของท่านสัตว์ร้ายโอเคหนูไปแล้วเปล่าสัตว์ดักโกเวกโว้ยดูดิตอนนี้ไม่ของเชี่ยขวานเทสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวนะเรื่องของไวฮันนักรบของไวฮันเลยเหรอเดี๋ยวมันเดินด้วยไม่เท่F5ทุกคนไปต่อเลยโรชกูไป Faster. ไปหน่อย faster โรชก็ไม่เป็นไรสู้มึงก่อนนะไอ้สัตว์ไปไหนกลับมาก่อนอันนั้นอะไรวะทสชอ้าวไอ้เชี่ยเหรอไอ้เชี่ยเดียว400สัตว์ Go. เดี๋ยวสีเชี่ยอะไรเดี๋ยวขอดูเคยก่อนดิไอ้เชี่ยนี่กูพ่อมึงไงไอ้สัตว์ว่ะไอ้เชี่ยเอ้ยนี่มัน DLC กูลืมอ่านเดี๋ยวไอ้สัตว์ดอทแอนด์ไวเรียบร้อยเลยก็ปล่อยทวิสต์ไปได้สัตว์ทวิสต์ปล่อยทวิสต์ไปแล้วแต่อย่างนั้นก็ได้บอกลาหน่อยเฮียแต่อย่างนั้นก็ได้บอกลาเลยสัตว์เท่ดีแผนสังหารทำอะไรกันวะไดเรออนกูขอไปทำ
ขอไปเจอมึงให้จบเลยนะไอ้ที่แดนเลออนไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์อยู่ตอนไหนสักทีแดนเลออนไอ้เหี้ยไอ้แดนเรียกมึงไอ้แดนอีเปรตอีเปรตอีพวกเปรตทั้งหลายพวกมึงไม่มาเสียเวลาพวกมึงนอนเหี้ยไปไอ้ทุกคนตอนนี้รวยแล้วตอนนี้เราไปขายของกันเราจะไปไหนนะคิดถึงหมู่บ้านพวกนี้ว่ะตอนนี้เราอยู่นี่เหรอเชี่ยกูคิดถึงอ่ะเย้กูคิดถึงว่ะเควสอยู่ที่นี้กูยังไม่ไปนะคนลองเควสนี้ก่อน Happiness will come. พาทุกคนเฮ้ยมีเขาไม่เชื่อนี่วะ So, I suppose. Might have been days in the past when I'd have said, wonderful. But I can't complain. I'm in one piece. Not bound to a stake atop a pyre. รู้สึกตัวปลอม ไอ้ลองถามมันดีเหี้ย Gotta admit, your manga, it's a brilliant impersonation. Don't remind me. I'm rather disgusted. Come on, he wasn't all out terrible. You understand nothing. A Doppler assumes more than a man's external appearance. I've learnt what a scoundrel had knocking about in his head. Once I became him, not an hour passed before I felt the urge to break a sorceress's fingers. After two, I caught myself lusting to impale someone, and immediately after that, it hit me. The paranoid fear of a Doppler conspiracy. Ever considered leaving? Forgetting Novigrad altogether? What for? To pass from the frying pan into the fire? The war's not yet crept here. Famine's not kicked at our door. Not that the future's looking rosy. But you don't have to be human. Maybe you could try something else. I've assumed many forms over the years, and in spite of all, life as a human has proven most interesting. After all, you humans rule the world. Take care of yourself, Dudu. Oh, those bigots haven't the cunning to strip me of this mask. Greetings! Dudu, tell me. The halfling Biberveld goes from being a prosperous merchant to being a pauper. How? Prefer the long version or the short? Short, please. The war. I was under the impression merchants grow fat on wars. Some do, but I've a serious personality flaw. I'm honest. I could not reap profits from the suffering of others. I paid taxes. I never cooked my books. And then a ship full of my goods sank. I pulled through somehow, but then a second fell prey to Skelligan raiders, rendering me insane. When inflation hit and interest rates rose, I lost. ธุรกิจค่าก็ล้มนี่เรื่องจริงเนี่ยลูกค้าแม่งเป็นต้นเหตุเลย Take care of yourself, Dudu. Oh, those bigots haven't the cunning to strip me of this mask. มึงพูดซ้ำกูเบื่อ What's up? What was that about? She spat in my face. Or None might cat, as well none. have. Called me a whoremonger and a witless hack. Can you imagine? Wit is my เข้าใช้ได้ forte. ได้ไป Gotta say, Priscilla's really growing on me. Save it. And why don't you save your pouting? Prove to her she's wrong. Exactly what I plan to do. I've always dreamed of having my own cabaret. A bit of paint and plaster, and this place will do splendidly. Just one hitch. I need coin. So, if you happen to get a break between drowners and ekamajigs, maybe you can help an old friend out. เชื่อเลยแค่ค่าให้เจ้ายืมไม่ได้หรอ How can I help you? I dated this girl once. Sophronia. That's a name if you can believe it.
has a merchant ชื่อ for สั a กอย่าง farm, หนึ่ง importer of spices from ชื่อจะแปลก Zerkan. มากที่ใครรู้พ่อนาง And Daddy พ่อของ dear นาง would เป็นพ่อ never หาเครื่ refuse อง his เทศ daughter จาก dear a เชื่อ thing. สักอย่างหนึ่งไม่รู้ We can borrow the coin from her. ยี่เป็นของกูไม่ได้ไอ้สัตว์ Fine. Tell me what you want. Got a feeling you've a plan all cooked up. Sophronia could still be holding a grudge after our unfortunate parting. But with a touch of help from you, I know she'll forgive me. And then give me that loan. What's this help entail? First of all, we need to borrow a dull sword from Madame Arena. One of her props. หาเรื่องตาย You ไอ้ know เหี้ the ย kind they use during performances? อ๋อใช่แสดง Get that, then meet me outside Sophronia's house. น่าแล้วเจ้ามีหน้าที่อะไรหมดเรื่องนี้ถามดิ Let's say I agree and go see Madame Arena. What will you be doing in the meantime? Something I have to finish. But I promise I'll do it before you come back with the sword. Then I'll tell you the rest. ได้ Fine, but Geralt, the only butts in this plan will be the ones filling my seats. นี่ต้องสำ It'll เร็จ work, you'll see. เจ้าก็ Get the sword from Madame Arena and meet me outside Sophronia's at sunset. ไปไอ้เหี้ยไป Black ones, Verdanian, not as they pay, not as they pay. คติกานักคติกาคืออะไรวะคติกาคืออะไรทุกคน To give, you got to have talent and character. โดนด่าดิไม่การน่าจะเป็นโอ้ยเย่กูเผลอกดคลิก This lie. The last individual who tried to come in on my business, it took them a month to find him. Am I being clear, Chive? What's the fuss about? Can you not treat me as a bit of healthy competition? Why are you even talking to him, Duke? I've always maintained 2 smashed knees are worth 1,000 words. Oh, get out! Magic aim. เกิดอะไรขึ้น what's this about? Nothing. I just wanted you to meet my new pals before they bugger the fuck off. ก่อนที่มันจะ Because we were just parting, right? We'll have our reckoning yet, Chive. Soon. What's this? นะไอ้มนุ Some ษย์กลายพันธุ์ flea-ridden ตัว mutant got you scared, ทำไม Duke? ทำมึงโหดเลยล่ะ Just say the word. คำสั่งมาเดี๋ยวข้าจัดการมันเองอ่ะไม่สัตว์ Take a peek at what he's got inside, then make the midget eat it. Sound good? มึงรู้จักว่ากูเป็นใครไอ้เหี้ย Next time, Earl. Let's go. ไอ้สัตว์ Right. Don't show your hides round here ถาม ever ถึงมึง again. เป็นมนุษย์ธรรมดามึงมาสู้วิเชอร์ไอ้สัตว์มึงเห็นดาบกูไหมไอ้เหี้ย Well, that puts me up to the neck in fucking shite without the shovel. มันเกิดเรื่องอะไรกัน What's this all about? Doing business with them? Exactly the plowing opposite. You see, Geralt, old pal. กูพร้อมช่วยไอ้เหี้ย About มึ to งไม่ ask ช่วย me for กู help, aren't you? The thing is, I sort of kind of owe a wee sum to a mutual acquaintance, Francis Bedlam, the king of โอ้ beggars. โหรู้จัก To pay off the debt, I've made up my mind to get serious about Gwent. Getting better by the minute. เขาทาน Not เล the ย playing of it, ข้าไม่ mind เล่น you, มันนะ but the cards แต่ข้า themselves. ซื้อไพ่ต่างหาก Rarest of them ไพ่หา fetch ยากมีรา princely คาแพง sums ทุก these วัน days. That's Sadly, that's not exactly arcane knowledge. Got a buyer in heat for my collection, missing just 3 cards. But Duke's dregs are all over my arse, so... What do you say, Geralt? Fine. We'll try to hunt down those cards. Which ones you need? Fringilla, Vigo, Isengrim, and John Natalis. Devilish hard to get hold of. Duke's been trying too, hasn't had any luck. Wait, you don't even know where to look for these cards? Nah, it's not as bad as that. Yeah, no. I'm betting Zed's got them. He quit fencing recently, only deals in cards now. Unfortunately, the arsewipe won't talk to me. One of a kind Scoia'tael carved out from under his nose. Would you mind going to see him? Zed. Sounds familiar. Big fish in the card pot. There's a shop along the south wall. And thank you, Geralt. I actually think I stand to pay off this debt now. No problem. See you later, Zoltan. Zoltan? Get up.
กี่ยวกับการทำงาน About those cards. You got them? Not yet. So why are you here? Miss me that much? This is no time for chit-chat, Geralt. We need to get those cards. ไอ้เหี้ยจัมโบ้ไอ้เหี้ยหนึ่งก็เอ็นดูมันยิ่งหายในตัวนี้แม่งเรียกจัมโบ้แม่งไอ้จัมโบ้โซแตนคือจัมโบ้ครับทุกคนกี่โมงน่ะโอ้โหจะ11 โมงอะตีกะหรี่ปะไอ้เหี้ยที่ทวิสต์ไฟกูว่าไม่มีเหี้ยทำมันเนี่ยทุกคนไปกันไปยืมดาบไปดูวอซาป้าซาเวSo good to see you. ยินดีที่เดี๋ยวต้องค่อยๆแย้ไปเว้ยถ้าเราอยากได้อะไรบางอย่าง Yes, though he's never told me much about himself. Dudu always had a penchant for enterprise. Probably too honest to succeed in Novigrad, though. Precisely. I've told him countless times that no matter how many times he changes his appearance, the good in him will always emerge. Bloodthirsty tyrants and vicious assassins. He played them so poorly. That must be why. Whereas he always made for an excellent trusted servant or ghost of the old king. Got a request. Need to borrow one of your props. One of the swords you use for stage battles. My, whatever do you need that for? I don't know, but Dandelion claims it's essential. Oh, yes. I suspected Master Dandelion might have. I certainly hope you don't aim to compete with me. Voilà. Thanks. I'll try not to damage it. So long. เข้าไปได้ก่อนให้พ่อมึงนี่ไปกัน Looking to make some coin too, hey? Oh! แบบนี้ตรงนี้เหรอไปกันรู้เลยแผนเลยงั้นทุกคนอย่างแรก F5 อย่างแรกไว้ทุกคน2นี่แผนนั่งสมาธิถือขึ้นมาสิ Finally made it. มาถึงนี่สักที Here's the plan. ขอนะนี่คือแผนของข้าโซเฟียชอบเรื่องราวผจญภัยแบบรักโรแมนติกมากข้าไปสมัครสัตว์จะเป็นยาบุรุษในสายตานางได้ I'll have her eating out of my hand, and there's no way she'll begrudge me that loan. Want me to be the bandit? Knew you'd see the sense in it right away. Are you serious? That's your brilliant plan? I never called it brilliant, but any kind of plan is better than none. Written your lines already. You've written what? So you know what to say during the performance. Here, and your mask. Put it on. Sophronia can't recognize you. But... No time. Sophronia's coming. Stick to the plan. We'll meet at the Rosemary in the morning. Stop right there. What is this? Help! I see it. Help! Save me! Tremble, flaxen-haired wench. Bow before the Prince of Thieves. Not so fast. Drop your sword, scoundrel. This is your first and last warning. Dandelion! 'Tis I,
Though the scum of the city call me the Crimson Avenger. Yeah. No, not the Crimson Avenger. สัตว์เอ้ยเขาเปล่าซะไอ้คนชั่วจะต้องเสียใจกับโอ้โหไอ้เหี้ยฟังเฮียมันก็ตายแล้วมั้งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยดาเลออนกุนตีนก่อนไอ้สัตว์เย็ดเคกระโดดฟันโอ้ย He shan't get us there. Eternal fire, what do you want from us? Leave us be. This rogue will soon run off. I'm sure of it. He wouldn't chance getting caught by the guards. Would he? I've got a cold. ทุกคนสัตว์เอ้ยเหี้ยหาเรื่องให้กูอีกไอ้ไดเลออนไอ้เด็กขี้อ่ะไอ้หัวด่าไม่ได้อ๋อให้กูนี่เหรอไอ้เหี้ยนะคนดูด่ามันดิโอ้ยสัตว์ทุเรศไอ้เหี้ยด่าดูที่มันด่าให้กูดิแล้วไม่อยากเข้าไปเผื่อป้องกันตัวหน่อย M5 ทุกคนไปกันpapaya bisa papaya iya kayak ada cok papaya bisa papaya iya bây giờ ép hẹn Nothing hurts as much as life. Sick of it all. Double shades. Look awfully suspicious to me, tramp. Novigrad is a state of Hey, handsome. What? He never given me nothing but. Cái này như nào quá? If you don't know how to give, you can't receive. Saying I'm no good at giving. Greetings. สวัสดีลาก่อน Take care of yourself, Dudu. Oh, those big. Black ones, Redanians. นี่อ่ะ Hellraiser. Don't hit. พบในเลยรุ่งเช้าโอเค I'd give you a. รุ่งเช้าเว้ยทุกคนโอเครุ่งเช้าเว้ย There's been a misunderstanding. You're here too early. We agreed to meet today, so we've come today. Supplies are all hauled in and the crew's raring to work. We'll start just as soon as our lovely directress gets round to deciding on the decoration. But Dandelion doesn't even have เรื่อง the ไม่ coin มี to ไอ้ pay แต่เงิน him. ไม่จ่ายท่านเลยนะ Turns out he does now, or soon will. At any rate, he's working on it. See, it's all peachy. So will you finally decide what style you want for this interior? ไม่ใช่ว่าถามข้าทำไมกันมีตัวเลือกอะไรบ้าง What are our choices? Master Dandelion said he was torn between boudoir style and theatre decor. Promised to let us know his choice as soon as we arrived. Now we're here, but no decision's been made. And the lady's horribly surprised she's to choose. Though apparently this whole renovation's for her sake. For me? Well, it's not for me. Now, would you please decide where I bust a vessel? I've no idea what Dandelion would like. Geralt, you've known him longer. Say something. แบบโลกอนแบบโรงละครปะคาบาเล่
You're both stage artists, and cabaret's a form of theater. Interior should reflect that. A wonderful choice it is. At last. Gentlemen, you're done lollygagging. Get to work. Well, guess this cabaret's the real thing. Ever since Dandelion inherited this place, he's talked about it constantly. I just never expected him to take action. And so quickly. Who knows? Might even settle down now. I'll have to keep an eye on the business. Who would have known? Despite what people say about him, Dandelion approaches life very rationally. แล้วพวกสาวไม่ได้ทำอย่างนะไม่คิดนะเนี่ย We talking about the same Dandelion? Man who loses a fortune worth half of Novigrad in one night? Dandelion can also be responsible. He always pays anyone who works for him on time, and he's never missed a performance. Sure hope your opening won't be the first. He's still not here. Well, he said as soon as he got the coin, he'd go see Polly, our choreographer. She's missed the last few rehearsals. I certainly hope he's not gotten into trouble. Anything's possible with Dandelion. Let me see if I can't find him. What's the hurry, my pretty? มาทันได้แล้วนะทุกคน โอ้ยไอ้หาตัวกู M5 รอเลย Trouble? Look awfully suspicious to me. ไม่เป็นตัวชนเข่าชนเขาบินได้นี่ Fiends take you. What's the ruckus about? Polly and her half-brained fiance. They're fighting. She's the only one in this town who knows anything about choreography, and that lummox won't let her work for me. Hold on. What are you doing here? We were going to meet at the Rosemary. We were, but you didn't show. Priscilla started to worry, so I came to see how you were doing. Priscilla started worrying about me? That's so nice. Less for her than for you, I'm sure. So let's get back. Did you not hear what's going on in there? We've got to help Polly. Why do beautiful women always end up with such dicks? No idea. Stand back. I'll break the door down. Wait, do we have to destroy her house? She keeps a spare key around here somewhere. ทำคนใจกันเลยไม่เสียเวลาเว้ย Let's find the key. สัตว์ไม่ใช่เลยทุกคน Not here. ไม่ใช่โอเคกุญแจบ้าน The key. กูไม่ใช่ขโมยแค่กุญแจบ้านนะไอ้ห่ากูลืมบอกไปกูจะมาขโมยของบ้านมึงด้วยไปโอเคสวยเรียกกูมาแค่ขโมยของสวยนี่เปิดวอทซับปะยะ What the devil's this? Get out of my house! Watch it and leave the woman alone. What the? She's my betrothed. But I'm not your property. I love her. I'll not let her sway her ass in his brothel. Whoa, slow down there a minute. This is clearly one gigantic misunderstanding. One I can clear up in the blink of an eye. Shove your excuses up your ass. Sod off, or I'll split your skull. My friend asked you nicely, so please be courteous in return and hear him out, or we'll settle this another way. All right, talk. Hubio, right? Polly's told me so much about you. She said you're erudite and have an open mind. You said that? Well, there's a truth to it. My mind's the open salt, but its open saltedness ends when my betrothed starts wagging her ass around brothels. Get out of here, both of you. Polly's not going anywhere. หรอ
เขาเวอร์จบก่อน Let him finish. There's no brothel involved. You see, friend, Geralt just hit the nail on the head. For what you have there is the old publicity placard. Old? Very. From a time when my establishment was under different management. I, however, would never let any indecency take place in my cabaret. My very reputation precludes it. So, what's all this about? Your betrothed is a first-class artiste, and I want to offer her a position worthy of her talents. She's to be my choreographer, and that in turn means she'll receive a share of the proceeds from every performance she choreographs. You mean to say coin? And fame. No flirting required. You have my word. Suppose, in that case... I knew you'd agree. It's settled then. See you at the Rosemary, Polly. Well, I'm off. I'll catch up to you. Okay. Whew. Never expected that to go so well. สัตว์อย่าทำวิธีของ Handled แก it แล้วเลย well, เหี้ย Dandelion. Man was putty in your hands once you called him erudite. In negotiation, as in combat, the key is to find your opponent's weak spot and exploit it to the hilt. So, time to head back? I've still got to stop by Rotlex. Commissioned some new placards from him a while ago, but Hubio came across the old version. Plowing artists got some serious explaining to do. ไปเอาใบประกาศเองเจ้ากลับรถที่เธอ I'll go see Rotlick. You head back to the Rosemary. Priscilla will have my head. Really? You'd go? No, said that for the hell of it. Tell me where he lives. Portside. See you soon. หาเรื่องกูแต้ไอ้เฮียนี่เปิดก็น่าคือลงละคร5 คนโดนเดี๋ยวนะเราเพิ่งผ่านไอ้นั้นเองนี่ลงมีของมาขายให้ลง Greetings, Ivy. Greetings. What do you have on offer? เนี่ยทำไมเกมผมค้างวะขายให้ไม่เท่กูขายให้น่าใช้ว่ะทุกคนไปก่อนแล้วกัน So long. กดแท็บอย่างแรกโอ้ยเฮียแต่รองเท้าสีไม่เข้าเลยวะคือว่าโอเคเข้าไปอีกโอเคเจ๋งมากนี่ทุกคนไปกันดูที่ตอนนี้ของโอเคไม่เกินอีก 19% ก็เกินละ55ทุกคนชนแม่งกระโดดเข่าลอยกระโดดเข่าลอยกระโดดเข่าลอยโดดเข่าลอย
วอทซับเป๊ะไอ้เฮียอะไรวะโจรอ่ะเฮ้ยพวกเฮีย Looking for Rodlick. You ain't alone. Damn halfling's in debt to half the city, but I'm here to scrape mine before the carcass is picked clean. It's not enough for everyone, so bugger off. Feeding time's first come, first served. มึงมาป้อนไอ้เฮียกูไม่ยอมให้มึงขโมยของแน่นอน Strange, don't recall asking your permission. Get him, Fred! มาดิวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวตอนนี้เราเสียเปรียบเว้ยนี่เราเสียเปรียบทุกคนเอ้ยเหี้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์โคยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเชื่อไหมคือที่นี่ไม่สัตว์กูได้เปรียบไอ้เชี่ยเดี๋ยวนี่โดดไปเชี่ยที่แคบไอ้สัตว์Come on, come closer. เอ้ยเฮียมาดิโอ้โห2 คนนี้เลยโอ้ย Don't know how much Rotlick owes you, but everything in this house is mine. Want to get something back? Try the Vagelbud estate. Rotlick's losing his last crowns at the races, I wager. ไอ้เชี่ยมึงให้กูสู้นี่ไอ้เฮียกูสู้ได้แหละไอ้สัตว์พ่อมึงเลยเงินกูหายไหมเนี่ยโอเคเงินกูไม่หายดีทุกคนเข้าไปอีกบ้านนั้นได้ปะโอ้ยเฮียพ่อมึงอ่ะไอ้เฮียกูสู้ที่แคบนี่2 คนที่กูสู้เนี่ยว่าไอ้สัตว์มึงบ้าเปล่าไอ้เฮียอันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่หรอมึงเผาใครอ่ะGrimoires and tracts blaspheming the sacred especially. The venerable Vagelbuds invite you to the races. ได้ทุกคนเดี๋ยวกูจะวิ่งไปนี่ก็ไม่เอาไอ้เหี้ยไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เฟื่องด้วยความโหดร้อนเอ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะเอ้ยมึงหัวร้อนอยู่นะคุณก็ไปไหนเนี่ยโอเคตรงนี้ทุกคนปะเชี่ยกูสู้อย่างไอ้สัตว์พ่อมึงที่โยแค่ไว้ด้วย2 ต่อ 1ไว้ไอ้เหี้ย1 คนก็ว่าไปอย่างดีควายโง่ไอ้สัตว์โวยแม่มึงไข่ไอ้เหี้ยไม่หนุกกูเดี๋ยวหยุดคุณมากเขาไอ้สัตว์เลยเดี๋ยวไปเกิดอะไรขึ้นวะ Wondering if I could take part in the races. If you've coined for the rider's fee and a steed of your own, why not? Decide quickly, please. There's a race about to begin. These races. Tell me about them. They're run as per Erasmus Vagelbud's dying wish. He came into his fortune by gambling and remained proud of the fact that Family doesn't mind having a racetrack right by their house. The house, his fortune would not even be theirs had they not fulfilled Lord Erasmus's wish. He made it a condition. Any special rules for the races? They're as simple as Lord Erasmus was. 2 competitors, simultaneous start. First to complete a lap around the track wins. I want a race. Grand. Your name and the name of your steed. Geralt of Rivia on Roach. กูน่าไปยุ่งมันเลยสัสไม่ใช่คือเดี๋ยวได้ก็คือแบบที่โยแค่ไม่ได้กูต่อยเขาไอ้เหี้ย ดอกไอ้เหี้ยโกบี้ผ่อนคลองใช่ไหมไอ้เหี้ยขี้เกียจแข่งพวกมึงเนี่ยไปไอ้เกเรลไอ้ไม้เหี้ย
แต่เราไม่ใช่ม้ากูลืมไปนะครับทุกคนไปวิชพ่อมึงอะไปโอเคเราก็ชนะทุกคนเฮ้ยเฮียอีเวนเอ้ย It's no shame to lose to the best, which doesn't mean you shouldn't keep trying. Shall I sign you up for another? วันนี้โอ้ยก็มันเจอกับเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องนี้วะคุยไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะสัตว์เอ้ยมาเหี้ยแล้วกูเมากูเองวะไอ้เหี้ยอย่าฆ่าหน่อยสัตว์โอ้ยเหี้ยพ่อมึงอ่ะไอ้ม้าหัวคุยไอ้เหี้ยอ๋อโอ้โหไอ้เหี้ยได้กดสเปคบาร์ตายเดี๋ยววะโง่ไอ้ควายเชื่อกูเสียเงิน100 บาทเลยนะเว้ยแค่100 บาทเองอย่าไปสนที่นั่นมากเถอะนี่เกมชิ้นนี้เอาชิ้นนั้นมากเราจะอารมณ์เสียร้อนไปไม่ได้เราจะเฮ้ยโค้ยพูดไม่ออกว่ะบังแล้วไปสัตว์วิเชื่อพ่อมึงอ่ะเหี้ยมันนักเสียเวลาไอ้เหี้ยนี่ไม่ไอ้เชี่ยกูจำได้เลยทางเชี่ยนี่แม่งติดอย่าเฮ้ยไม่เอากูชนะโอเคกูได้พี่เลไล่สัตว์เลยกูชนะNot bad, yet we shouldn't kid ourselves. The competition was hardly stiff. Shall I sign you up for another? ไม่เอาไอ้สัสเคียงคุยกับกูแข่งมาแล้วนะ Another race. Captured and displayed in the sideshow of the well, it could be another race. Like to race again. Excellent. Don't go anywhere. We'll start the Vic. ไม่เสียเวลามึงนะFaster. Off you go. ไอ้เหี้ยเลยไปไม่เสียเวลาทุกคนอีห่าเดเรออนพ่อมึงอ่ะเสียเงินไปเลยสัตว์มันจะนั่งดีกว่าให้มันยืมอ่ะไอ้เหี้ยมึงไอ้ควายไปดิไอ้เหี้ยลังโจรกูมาปล้นทีหลังบ้านโอเค
ไปมาไม่เดินมากเหรอถามจริงแล้วเชื่อมึงโดนชนไปเชื่อปัญหาเรื่องมั้ยอ่าฮะกูนั่นละไปรถไอ้รถกล้าเลยผมว่าน่าชนะแหละโอเคชนะละโอเค The final of the Erasmus Vegelbud Memorial Derby is over. Take it easy. The winner is Geralt of ไอ้สัตว์ไอ้มาเหี้ยมึงอย่าแดกคุยแล้วมีดปัดคอเอาม้าของตัวใหม่แม่งดีกว่าคุ้มกว่าไอ้เหี้ยไอ้มาเหี้ย Congratulations, you won in style. Shall I sign you up for another?กับมาสเตอร์เพื่อเริ่มงานแข่งกูว่าคุณแล้วนี่กูว่าแข่งขันแล้วนะถ้าไปทำไมกูได้อยู่ในเควสเนี่ยกูต้องเสียเวลาไอ้เควสมันอ่อนเฮี้ยเนี่ยเหรอพ่อมึงอ่ะไอ้เฮี้ยกูเอาเควสไอ้เฮี้ย Wanna try again? Gained an appetite, have we? He's the competitors saddle up. On 3, 1, 2, 3, off you go. ไปไอ้เฮี้ยหมาเฮี้ยกันแล้วไปดีไอ้สัตว์ชนแม่งฆ่าได้ฆ่าให้หมดไอ้เฮี้ยฆ่าไม่อยากฆ่ามึงอย่าเป็นนะไอ้หมาเฮี้ยโอเคมึงจะมาหลอกกูไอ้หมาเฮี้ยไอ้สัตว์มึงเดินดีหน่อยควายดิไปไอ้เชี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงอยู่ทำไมไอ้มาเหี้ยมึงแพ้แล้วมึงแพ้ทุกอย่างมันไม่แพ้หมดด้วยยังไม่แพ้ทุกอย่างไม่แพ้ไปแล้วโอเครีบมาเลยอะไรมึงโอ้โหไอ้เชี่ยเดี๋ยวเฮียมันใกล้ถึงเชื่อชนะ Glory to the victor. Luke Vegelbud is good, but he's not unbeatable. Shall I sign you up for another? ไม่พอนะCaptured and displayed in such a size. Well, it could be quite profitable. คุณทำไมเสียเวลาของมึงอ่ะไอ้เหี้ยก็โอเคนี่อยู่ดีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยล่างพ่อมึงเอาเควสที่ให้กูทำวะกูทำตัวเป็นอ่อนดิกูปากดิควายกูมาทำงานสัตว์ Henri Rotlick, artist, painter, debtor, and martyr to my art. ต้องมาเสียเวลาสัตว์Dandelion sent me. Oh yes. But tell him his placards are done and safely hidden away. Yet, alas, I cannot fetch them, as a group of angry creditors has seized my home.
Think I might have run into one of them. Then you know my predicament. And now Count de Louverton has offered me the chance to win it all back. I'm to wager on a race. What's there to worry about? This is your chance to settle up, get a clean slate. I've had a spell of bad luck lately. Should I agree to de Louverton's offer and lose, I shall be in bondage to him for all time. Let me pay off your debt. No strings attached. Thank you. I never expected this. May I ask to what I owe this generosity? Let's just say I like to do a good deed from time to time. Can we get those placards now? I'll bring them to the Rosemary in time, just as soon as I settle my obligations. Fine. See you there. Yeah. ต่อยหน้าไอ้เชี่ยหน่อยดูตอนนี้เงินสัตว์ข้าวไม่เฮียกูข้าวไม่สัตว์นี่เฮียนี่เว้ยโอ้ยเฮียSick of it. Oh. Grand opening tonight. We start in G major. Well, well. See, the crew's been hard at work. Not bad. I love it. Especially the, accoutrements on the wall. What about Rotlick? Did you get the placards? Rotlick said he'd bring them on his own. Should be here soon. Great! The best way I can think of to promote the chameleon. Guess everything's ready. So when's the opening? Soon. We start our dress rehearsal in an hour. I just need to nip back home for my dress. Thanks for everything. Don't mention it. Seems my cabaret dreams are about to come true. So, around to celebrate? I'm buying. โอเคมึงให้ลองเอาดิ Why not? That's my boy. จะฉลองกัน The foreman mentioned he saw you and Priscilla talking. He's all right. And she say anything about me? She said something that made me think she's not entirely normal. What? That you're responsible, got your feet planted firmly on the ground. You're pulling my leg. Not this time. One thing's eating me. How do you manage to get the loan from Sophronia? It wasn't easy. She got so excited about our performance, I had to read to her for 4 hours. 4 hours from the Cloak and the Dagger. You mean you didn't... Are you crazy? Who do you think I am? She's late, of course. She knew how important this night was to me. Of course she did. Probably just making herself gorgeous. Takes time. So it's true. A woman's vanity knows no bounds. Ask the dandelion. Priscilla, she's... What? Speak, man. She's badly hurt. Been attacked. They took her to Valmerius Hospital. ยี่ใครทำวะ Attacked? She's hurt? Geralt,
Come with me, please. Of course. Let's go. Yeah, no. Gods. Priscilla. Is she gonna live? I'd say that's certain. Her condition's critical but stable. Oh. Beg your pardon, but you are a relative? Relative? No, a friend. A very close friend. Dandelion, correct? She uttered the name in her few moments of lucidity. I am Joachim von Gratz, head of surgery. Until recently, a lecturer at Oxenfurt Academy. Enough of the courtesies. What are her injuries, besides her eye? A concussion, cranial swelling, incision into her larynx, and scalding inside the throat and esophagus. Clearly someone forced her to imbibe a caustic fluid. Yeah. Who could have done this? That I do not know. I do, however, know she is not the perpetrator's first victim. How can you know that? I've seen wounds like this. They're not the kind one would forget, don't you agree? In fact, just this week a corpse turned up in the morgue with similar injuries. And no heart. No heart? You mean that might have happened to Priscilla? Is someone looking into this? This is Novigrad. Only the innocent burn here. Geralt, I know I owe you 100 times over, but I need to ask you another favor. Find the bastard who did this. Find him. And kill him. Don't need any convincing. Come on, Dandelion. Let's think about what we can do. I would suggest examining the previous victim's corpse. It has yet to be autopsied. Doing so could very well provide some clues. No need to look astonished, gentlemen. As a surgeon, I know the importance of preventive medicine. Rather than wait for this maniac to strike again, I'd prefer to excise him. Not unlike a tumor. Think they'll let me into the morgue? By the main entrance, certainly not. But you can also get inside through the sewers. The sewers? Travel them often, Doctor? As often as required for, the pursuit of preventive medicine. Alternative treatments. Aggressive ones, I'm guessing. Interesting. We can discuss this en route. Are you ready? Mm-hmm. Ready and intrigued. I'll get whoever did this, Dandelion. Even if it's Hierarch Hemmelfart himself. Thanks. You lead. So, preventive medicine you practice in the sewers. What's that about? Think. รู้เลยที่เสียงไอ้เหี้ยเรื่องของน้ำยาสีแดงเข้ามานี่กูต้องตีกับคนแน่นอน Victims, hear that? Been hearing it for a while. Draw your weapon. ทุกคนเดี๋ยวบันทึกเกมก่อนทุกคนเดี๋ยวเราเอากันนะเดี๋ยวเราค่อยมาทีหลังเนาะก็น่าจบซีนเพียงนี้นะทุกคนใช่หลังจากที่ผ่านเรื่องที่แบบผ่านเรื่องนั้นมาใช่ทุกคนเดี๋ยวเจอคันนี้ก่อนมาครับทุกคน